daamidel poistüdrukud, teie kõrvades on jõudnud teine tase, see on levele iganäelne podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tšau. Ja Ragnar. Tšau. Miks sa siia taha räägid? Yeah. Sa tegid ka? Ei, ma tegin siia, vaatsin kaamerasse. Te kuulete ja vaatate saadet numeriga 271. Täna saab teha seda täna saates. Täna saates? The Last of Us 2. PlayStation 4. Okei. Okay. Ka, okei, okay, ja. Ja siis rohkem Xbox. me ei tee seda rohkem seda seksiooni. Me räägime The Last of Us 2, me räägime PlayStation 5 ja tõenäoliselt me täidame sellega kogu eetri ära. Mm-hmm. Täna tuleb järjekordne laid back episood, nii et olge hoiatatud. Võib-olla ei tule. Mina tunnen ennast täna energilisema, ma ei tea, kuidas teie. Võtaks magada. No näed siis. Ragnarilt tuleb täna laidback episood. Allan hoiab seda haipi üleval, tõmbab selle hype treeni käima. Kütab sinna auruveduri katlasse sütt. Ja. See oli väga entusiastlik. Ja. Ok, ma siis teen seda. Ja. See, no hea küll. No jah, ja selles mõttes, et jah. Vahe siis pärast ta. Oi, blin. Ja me istume tugitoolide peal, kes kuulub ainult audioversiooni, aga vaadates kuulaja numbrit, siis väga keegi kuulub. No kõik on rannas, kõik on rannas, jah, suve. Vaadatakse rohkem, kui vaadatakse rohkem, jah. Tervitame kõiki YouTube inimesi. Aga... see oli väga siuke. Yeah. Väga siuke piinlik. Ja kuhu ma sattun talle? Ma ei tunne neid. Selge, liigume kohe kommentaarid juurde. Meil on neid ainult üks, ma ei saa täna sõnu välja öeldud. Discordis Trump, ehk siis Kadri kirjutas, et VR jutu osas, kus Allan räägib enda kassile otsa istumisest, põhjus, miks ma väga ringi liikumist nõud, vaid VR mänge ei mängi, sest ma kardan, et ma astun enda jänesele peale või löön teda kogemata jalaga. Sulgudes seda viimast on paar korda juhtunud, kui ta lihtsalt lamp ilmub, ei kusagilt jalgete just sel hetkel, kui ma astuma hakkan, seda isegi ilma VR-ita. Aga Beat Saber for the win. Mm-hmm. Beat Saber for the win, indeed. Mm-hmm. Ma ostsin ka täna Beat Saber ära lõpuks. Oi, läheb nüüd mängimiseks. Ja. Reitsiks vehkimiseks. See on ikka päris palju lugused vahepeal tund juurde. Kui mina ostasin, see oli mingi 20 lugu ainult võibolla. Ma tahtsingi küsida, palju seal lõpuks lugusid on. Praegu on korralik. No see ei ole võrreldav nagu selle Steam'i versiooni. Ei, ma mõtlen lihtsalt seda, et ma vaatsin... Spotify, see on ju see mingi playlist ka olemas, yeah. Et seal oli vist kokku mingi 18 lugu ainult. Jaa, aga Spotify ongi vist kokku pandud mingit varasemast ajast. Aa, eks siis ühesõnaga ajapikku on ikkagi neid juurde. Jaa, seal on, praegu näitab, et mingi 4 sellest pakki nagu on tulnud vahepeal. Et vahepeal tegid koronaviiruse jaoks mingisuguse... Koronalaulud? No, see oli nagu trenni tegemise lugu, et hoianas vormis korona ajal, kus istub kodus, ma ei mõtla, mis see loo nimi ei ole. Oigi, mingi feet bit või midagi nas. Okay. Või ei olnud see TikToki populaarne It's Corona time. It's Corona time. Plus nii, need lood on nagu muutuv vastavalt sellele, kui mis raskusastme peal sa mängid neid. Sa ei koge ühtegi lugu kui kunagi samamoodi, kui sa mängid üli kõrge raskusastme peal, kui sa paned kõik need takistused peale. Muidugi siin kohal tasub ära mainida, et väga õige laja sai ostetud arvestades, et õues on väga palav, toas on veel palavam. Mhm. Ma arvan, et see VR-i peakomplekt seal peas väga ei taha püsida. Alukatega mängida ja mingi... Ei, sul on ikka puite vaja, mitte alukat. See ei tracki. Yeah. See ei tracki nii. Mm-hmm. Aga meil on nagu isegi üks saadal, kus Sandra kirjeldas seda olukorda. Või väike on kirjutanud selleks, kuidas nagu mingi hästi palavas toas on VR-is Beat Saberit mänginud põhimõtteliselt. Mm-hmm. Nagu saunas. Jaa, et see ei ole... See ei tundu nagu kõige mugavam asi, mida teha. Või kindlasti mitte. Ütleme niimoodi, et super hotiga juba oli see, et kui sul toas nagu 23 graadi oli ja see nagu vehid seal veel ka täiega, siis nagu pärast poolteist tundi oli nagu päris siuke higine olla. Et sa võid öelda, et sa mängisid super hoti ja sul oli super hot. Läksin super hotiks. Jah, okei. Sa võtsid selle, sa viisid selle kuskile mujal. Jah, okei. Selge, need olid kommentaarid kiirelt kiikame äkki juhuslikult on keegi saatnud enne saate algust täpselt podcast @level1.ee aadressile, kuhu te võite jätkuvalt kirju saata. Kuhu on kriitika tund? Kuhu on kriitika tund? Kaks saadet juba. Ma arvan, et palav on.
palav on ja puhkab ja aga meie peaksime kuskil rannas seda saada tegema hoopis. See oleks päris hea mõte. Miks ka mitte? Miks ka mitte? Klooga rannas kuskil. Sõidame eraldi Kloogale lihtsalt selleks. Miks see, miks üks seal? Okay, aa, seal ei ole inimesi. Just seal, seal Jeesus Kristus. No, kas Stroomi rannas praegu ma ei tea, kas on inimesi väga palju. No ikka on. Piritel on kindlasti umbes niimoodi, ei pääse sissegi. Stroomi oli juba siis inimesi täis, kui korona algas. Siis kui eestlased said aru, et aa, et me peame üksteist eemal hoidma, lähme välja kõik ühte kohta, see on see lahendus. Lähme teeme Stroomkal väikse grilli ja õlle. Lähme, sotsialiseerume. Lähme jalutame rabas, kus on hästi kitsad lauteed. Hoiame kahte meetrit. No kõik on pigi lähedal, lükkad rappa, siis vaju ära. Ja sa võtad selle toike pole inimest, pole probleemi. Blup! Oi jumal, radikaalne. Ütleme niimoodi, et sinna raba laukas ei ole tore kukkuda. Oled seda ise kogenud? Ma käisin kunagi rattaga sõitmas ja siis seal oli see, et noh, vaata, aga seal on tavast kaks lauda üksteise kõrvale pandud. Ja siis ma suutsin rattaga täpselt sinna vahesse. Kahe. siis ma käisin, kukkusin koos rattaga sinna laukasse. Ja ütleme niimoodi, et sealt ikka andis ennast välja kiskuda, sest ta nagu kuidagi tekitab siukse vaakumi. Ja seal kinni. Oi blin, oi blin. Ja kunagi rabas käisin väiksin, siis ma nalja pärast main jala siis, et näha, kuidas seal nagu kui kiiresti sinna vaju. Sõin. ja. Nägin. Üks jalg on nagu selle laua peal, et sa ei muretse vaata. Kas sa oled üksi või? Ei olnud õnneks. Okay. Ja siis on jah, jumal tänatud. Kas te olete näinud seda videot või kiffi sellest, kuidas mingi neli tüüpi sukelduvad pisikesse auku? Jaa, kuskil tänava peal või midagi või? Ei, kuskil mingi rabalaadne asi ongi. Ja midagi tahelis ma olen näinud. Ma ei tea, kas see sama või mitte, aga midagi tahelis ma olen näinud. See on ikka päris rets asi. Sa pead pärast saatma selle. Ma loodan, et ma leian selle üles. Aega ajalt satun selle peale kuskil internetis. Ma mõtlen, et nagu what the fuck, kes teeb nii? Et inimesed. Ja kuidas nad siiamani elus on? Kui nad on siiamani elus? No, kas kif lõpeb sellega, et nad tulevad tagasi üles? Või? Ei, kif lõpeb sellega, et neljas sukeldub. Seal on mingi kaks tükki lähevad järjest nagu lups sisse, siis kolmas kuidagi... Kõhkleb. Ei, ma ei mäleta, ta mingi hüppab kuidagi valesti, siis ta nagu... kukub sellest kuridi august mööda põhimõtteliselt, ta nagu pea jääb sisse ja siis nagu ülejäänud keha lendab üle augu ja siis pea lupsab ka välja ja siis ta jookseb tagasi sinna ritta ja siis läheb kolmanda korra või teise korra nagu okay, libedalt sisse ja siis läheb neljas ja siis lõpub. See kiff ongi viimene kord, kui me neid elusõna nägime. Jah, tõenäoliselt jah. Rääkides elude kaotamisest, siis me võime jõuda enda esimese teemapunkti juurde, milleks on Naughty Dogi sel reedel ilmuv The Last of Us 2 ja The Last of Us Part 2, kui olla väga täpne. Miks sa seda sisse juhatanud teistpidi nagu internetis üks pealkirja oli? See oli angry lesbian või? Ja siis sellest oli eestikeelne versioon, et üks vihane lesbi. Yeah. Ja see oligi kogu artikli pealkiri. See oli naljakas. Aga mitte nagu sellises haha mõttes, vaid mõttes, et keegi otsustas selle pealkirjaks panna. Selles mõttes kurb naljakas. Ma korra mõtlesin irooniliselt panna selle ka meie seate pealkirjaks, aga ma pigem ei. Oleme natuke normaalselt. See on hea mäng. Ütleks, et... Küsiks kõigepealt, palju sa sellest täna üldse rääkida tohid? Seal on teatud karmid reeglid veel paigas, ehk siis embargo, kuidas ma ütlen, põhimõtteliselt keelab mul rääkida loost eriti just lõpuosast, keelab, jah, põhimõtteliselt, ütleme, lihtsalt keelab rääkida. Aga nagu mingi gameplay elementid. ei, mängust endast ma saan rääkida, aga lihtsalt nagu need suksed suuremad narratiiv elementid ja teatud momentid ja värgid, need jäävad hetkeks vaka alla. Ma küsin aga loetud selleks... küsimusi, kas sa võid neile nagu pilgutades vastata? Oota, ma panen niimoodi käe ette ja siis kaamera ei korra üles. Ma ei taha teada, ma hakkan edel mängima, ma ei taha teada midagi. Ja tegelikult, jah, see on hea mäng, millest sa külmalt sisse minna. Aga on ta siis selline mäng, mille üle peaks nagu elevil olema? Jaa, selles mõttes, et mida ma üritsin alustada on see, et vaieldamatult üks parimaid PlayStation 4 mänge. Ma julgeks öelda, et nagu see, ta toimib hästi just sellisena nagu ton. Et kui sa võtad nagu need, kui sa nagu eraldad
loo ja mängituse, siis need kaks eraldi seisvat kompotti võib-olla ei oleks nagu nii head, kui nad on nagu koos eksisteerivana. Kui see nagu meegib sensi. Meegib, jah. Aga põhimõtteliselt kolmand isiku vaates survival sugemetega märulimäng. Käid tasemetes ringi, elimineerid inimvastaseid ja siis nakatunud, sellepärast, et nad ei ole zombid. Nad on lihtsalt infected. Seenhaigeid, kui veelgi täpsem olla. Jah, sest meil põhimõtteliselt oli see mingi hallitus või seen või mis meil seal peas oli. Põhimõtteliselt ma mingi paar saadet tagasi vist rääksin The Last of Usist ja väga oleks tahtnud juba sel hetkel nagu neid kahte mänge võrrelda selles osas, et teise episoodiga on suudetud tunduvalt paremini teha seda hiilimisseksiooni, nagu seda hiilimist puudutavat mänguosa, et esimeses ka nagu taheti, et sa seda teeksid, aga üldjuhul nagu minu jaoks lõppesid paljud sellised seksioonid tulevahetusega sellepärast, et seal ei olnud nagu niivõrd palju erinevaid võimalusi ja siis nii palju vabadustasemes liikumiseks, et seal oli nagu suhteliselt sellised kitsamad koridorid, et seal võisid nagu mingid teatud nurgast läbi pugeda, aga teise tasemed on nagu tunduvalt rohkem selle suunitlusega, et sa käidki seal nendes ringi, elimineerid nii palju vastaseid vaikselt kui võimalik ja siis nagu on su elu tunduvalt lihtsam sellepärast, et laskemoona jagatakse sulle suhteliselt vähe ja kui tulevahetuseks läheb, siis nagu sa pead nagu väga täpse käega olema vastasel juhul, see on nagu leiad enda olukorrast, kus sa oled nagu relvitu tühjade kätega ja siis põhimõtteliselt pead kuidagi vasta selle ligi saametale siis selle kuidagi viimase kaikaga pähe lüüa. Ehk siis põhimõtteliselt ta on võtnud veidi õppust Resident Evil'i mingist esimesest või teisest osast, kus sul on ka ikkagi kaunis limiteeritud see kuulid arv. No selles mõttes, et meeldan, et esimese osa puhul ta nagu nii väga erinud. Ma ei tea, ma mängisin, et esimest mängisin lihtsalt sellepärast, et meenutada. Panin nagu laksisin ta easyga läbi. Esimeses ma ei mäleta üldse, et seal oleks olnud kordagi mingit kuulide puudust. No kui hardi peal mängindus, siis... Jah, see tõenäoliselt oleneb raskusastus. Easy peal oli niimoodi, et seda jagus kokku. No mediumi puhul oli, noh, mina vist mängisin mediumi, kui ma mäletan. Aga seal oli see, et seal oli nagu parajalt seda, et ei olnud nagu väga palju, aga nagu väga vähe ka ei olnud. Sest ma mäletan, et mingi linnaku osa oli, kus noh, tuli nagu nii hiilida, aga ma mäletan, et selleks momentiks olid mul kuulid otsas. Aga siis oligi siuke nagu põnevam, et oh, nüüd ma pean hiilima ka veel ja siis kui nagu keegi peaks märkama mind, et mul ei ole nagu püstolit millega maha lasta. Jah, no seal oli easy peal see, et sa said ju ühe suvalise vastase maha võtta, said juba temalt piisab palju kuule, et juba põhjustama hakata, kui seda soovis. No see oligi vist niimoodi, et ma alustasin easyga, siis ma sain aru, et see on easy on liiga easy ja siis pain mediumi peale. Ja mul oli kohati oli sama, see oli liiga kerge kohati, see on päris juba. Oota, aga kur palju suurem on teine osa esimesest? Ma pean silmas neid alasid, kus on nakatunud ja inimesed. Ja hästi, hästi palju. Sa võid sinna nagu lausa ära eksid. Kordades suurem teises osas nagu Naughty Dog on võtnud õppust sellest või noh, nendest õppetunnist, mida neile jagas Uncharted 4 valmistamine. Ehk siis kui Unchartedis oli ka nagu tihti lugu selliseid leveleid, kus sa said autoga ringi sõita ja siis nagu enda nii-öelda suva järgi seal ka mingid kõrvalisi asju teha ja avastada seal kaardi peal mingid nagu koopaid, kuhu sa muidu ei satuks, siis lähtuvas kahes on täpselt sama oot, et sa lähed sinna Seattlesse esimene suurem osa on nagu selline avatud kaart või noh, avatud siuke kvartal ütleme, siis sul on põhimõtteliselt üks hoone, kuhu sa pead minema ja siis on nagu päris mitu hoonet, kus sa saad niisama minna, et leida mingit varustust või nagu materjale ja kuule ja värke. Ja siis samal ajal võitled nagu mingite zombide ja siukeste värkidega. Et sa kappad seal hobusega ringi ja naudid vaadet ja jumal teab mida veel. Ja siis nagu leiad teid vihikulehti ja kirju ja jah, et nagu neid narratiive asja. Kas seal on siis nagu mingit story nagu elementi ka, millest sa võid nagu ilma jääda, kui sa lähed Seattlesse, lähed kohe sinna maju, kus mina pead, aga sa ei lähe ütlema mujale. Kas seal on mingid katsiinidega story momentid, millest sa võid ilma jääda? See on hea küsimus. Ma oletan, et on sellepärast, et mina olen nagu lähenenud asjadele niimoodi, et ma olen enam-vähem kõik ära teinud. Et need, see on nagu
piisavalt huvitav ja pluss nagu need taustalood mingite teiste kõrvaliste tegelaste, keda sa kunagi ei kohta vaata, et kes on lihtsalt nagu kirju jätnud, et sealt nagu rulluvad ka lahti pisikesed sellised lookesed on ju. Ja nii palju ma mäletan, et seal oli üks võitlusseksioon, mida ma oleks nagu kunagi, mille peale ma ei oleks kunagi sattunud, kui ma oleks sinna ühte maija läinud, eks ole. Ja siis see oli ka põhimõtteliselt seotud nii-öelda pisikese sellise narratiivi jupiga. Okei, ehk siis kui Naughty Dog ütles, et selles mängus on see nii-öelda missable content, siis selle ajal pigem mõeldakse seda, et sul jäävad mingid ütleme, kirjad, mis avavavad tegelase taustu saamata või siis mingid võitlust. Jaa, minu meelest nagu neid cutscene nii palju ka ei ole, et nad on nagu sellised enam vähem ikkagi sul... Storyga seotud. Kas esimeses mitte sama ei olnud? Ma ei mäleta küll, et seal oleks nagu meeletult palju neid cutscene olnud. Võib-olla, jah. Nagu sellepärast, et nad ikkagi hästi palju annavad seda lugu edasi samal ajal, kui sa jalutad kuskil või käid nagu mööda koridori ringi. Ja siis täpselt samamoodi tekivad siin ka nagu tegelaste kohale need jutumõllikes, et sa saad nagu arendada seda vestlust edasi, mis teil on paras ja kui poolel jäi, mis või mis nagu on oluline või konkreetselt nagu ühe elementi pihta suunatud. No ja see on nii nagu on sealt neljad sali, kus autoga vaata ringi põrutasid ja Salli hakkas mingit juttu rääkima, sa hüppasid autost välja ja siis tegid oma asjad ära, läksid tagasi autosse ja siis Salli põhimõtteliselt, kus ma olin, ma jätkan selle ja teksin. Ta nagu seda on sujuvamaks muutunud. Tulles korras tagasi selle iilimise juurde, mis ma tahtsin nagu sellest veel rääkida on see, et nagu seal ongi jah, nagu rohkem võimalused, kui esimeses osas sul oligi, et see, et sa lihtsalt hiilid venna selja taha ja siis lööd talle noa kõrri või kägistad ära või siis nagu kaugelt nopid vibuga, et siin on ka sa saad panna miine maha näiteks, mis noh, enam, mis lõpetab nii-öelda hiilimisseksiooni, et annab teada vastastele, aga sul on näiteks lisaks vibule ka võimalik reaalselt püstolile summut ehitada, mis on nagu jõhkralt hea, ma olin nagu, kui ma esimest korda nägin, siis mõtlesin lõpuks ometi, fuck jah. Sellest oli gameplay videoga kuskil väljas juba, jah, et ta võtab kuskilt autos selle mingi asja või? Sa saad pudelitest ja mingitest värkidest ehitada. Ma olen segev. Eks siis nii-öelda realistliku käepärastest vahendites teha summut. Teis koonis oli sama asi. Seal oli see, et ta võttis auto mingi, ma ei tea, autos midagi, mootoris mingi juni ja panin selle relval otsa, et see on summut. Jah, ma kujutan ette seda. Kujutan seda seksiooni ette. Keegi mängid teis kooni. Ei, kindlasti mängid. Kõige parem on see, et ma sain konsooliga teis kooni tasuta kaasa. Ei ole jätkuvalt seda mänginud. Installisin tau. No asi seegi, sa oled nagu liigud sinna õiges suunas. Aga Last of Us 2 näeb välja nagu mäng, miks peab olema, mis ta oli 90 giga või 80 giga? Vist ta oli mingi 85 midagi sellest või? Ligemal 90 giga. Mina mängin seda, see on oluline faktor, et mina mängin seda esimese PlayStation 4 peal, ehk siis nagu mis ilmus aastal 2013-14 ehk see vana kandiline ja igakord kui ma Last of Us'i mängin, siis ta hakkab niivõrd jõhkral tundama, aga no seda tegi ta Final Fantasy ajal ka, nii et kõik mängud, mis nüüd siin viimase aasta jooksul ilmuvad, panevad selle siuksel võimsusel puhisema, et jõhker. No arvestades, kui vanata sul on, siis ma arvan, et sul oleks õige aeg teda puhastada ka. Seda ka kindlasti, jah. Ta on tõenäoliselt suhteliselt räpane seest. No, ma mängin, samas mängin pro peal ja tihti peale mõne mängu, kus hakkab karjuma. Jah, aga see, noh, vaata ongi see, et PlayStationil on pigem see probleem, et ta on siuke parast olmu imeja. Et ta nagu kogub, millegi pärast ta suudab nagu kogu selle õhus oleva tolmu enda sisse. Ja see konkreetne konsool on nagu jõhkralt vattiga saanud, sest see on ju kuredi üritustel käinud ja kontoris kuskil passinud ja minu järgmise. See on rits. AI. Teise osa AI. Esimese osa AI, kui Remasterit mängisin, ilmselgelt need AI kaasad olid kõik debiilikud. Mis puudutas seda, kui mina hakkasin hiilima, siis Tesvi, kes iganes jooksid vastaste valguste juurde, vastased selle reageerinud, siis mängpunt selleks niimoodi loodud. Kuidas teises sellega? Sa teises paned seda vähem tähele, ütleme nii. Aga see on olemas seal? Mõned hetked on, aga nagu seda ei ole nagu niivõrd tihti aset leidvad. Või nagu need ei leia nii tihti aset ja siis... Seal on tunduvalt, selles mängus on tunduvalt rohkem üksi avastamist. Okei, aru saada miks muidugi. Muidu sa lihtsalt see immersion ju lõhutakse ära, kui sa ma hakkan nüüd hiilima ja siis su kaasane jookseb valguse kette ja vastane ei reageeri sellele. Jaa, aga minu mõelest nagu ma mingi väga üksikul korral nagu märkasin, et reaalselt sellist situatsiooni nagu esimeses osas oli neid korduvalt, aga nagu see
see, et need levelid on avatumad, see aitas kaasa ka selle kadumisele nii-öelda, sellepärast, et kui sa oled nagu kuskil konkreetses kindlas kitsas koridoris kinni, siis sa nagu ilmselgelt märkad seda rohkem. Oota, kuidas muidu seal selle kaaslasega on, et kas ta nagu, kui sa näiteks hiilid, kas ta hiilib sinuga koos või on see, et ta nagu ise läheb juba tegutseb oma ette, läheb, kilib kellegi ära? Ei, või? Ta hiilib ikka koos, et seal on no seal on nagu sellised skriptitud momentid, vaata, kus sa saad nii või naa, et nagu hiilite koos on ju, et võtate vaikselt maha, aga kui sa kui sina nagu seda nii-öelda häired tööle ei pane, siis temaga seda tõenäoliselt tavaliselt ei tee. Okay. No see oli nii esimes samamoodi kui selle koha pealt. See esimeses kohta ma ei mäleta, aga lihtsalt mul on ma mäleta, kas see oli mingi Gears of War või mis iganes mäng see oli. Igastas seal oli ka nagu siuke pooleldi hiilimis asi ja siis sinu kaaslane lihtsalt jookseb paenla selle kaala ja siis ma olin siuke. Aga see on vähemalt loogiliselt tehtud, vaata. Mis oleks kui see sinu AI kaaslane käitus nagu päris mängija. Tõenäoliselt päris mängija läheks ka niimoodi lollik peale. Sina oled see, kes tahab hiilida. Põhiline oli see, et siis nagu tuli mission failed selle peale. Ah, okei. Okay. Siis jah. Ma mäleta, kas see oli Gears of War või mingi teine mäng. Ühesõnaga, tegu oli hiilimismissiooniga, kui vahele jääda oli mission failed. Ja siis on nagu AI kogu aeg lihtsalt lendas kalla, siis ma olin siuke. Okay. Thanks, Obama. Kui esimeses osas olid enamjalt vaata need nakatunud ja siis inimeste vahelis võitlused eraldatud, need on tihti peale koos. Ma saan aru, teises osas on tihti peale need asjad koos. Jaa, seal on tunduvalt rohkem neid nii-öelda left behind'i momente. See on väga ägedud mind ja left behind'ist on tegelikult rohkem kas nitu võetud, aga seda ma rohkem ei räägi aga jah, et sul on võimalik ikka päris mitmel korral inimesi ja siis nakatunuid oma vahel sinna madistama panna ja siis sõbraks roogid või noh, koore pealt ära pärast lihtsalt nopid need üksikud järele jäänud vennad ära okay. Või siis nende varustuse. Või siis nende varustuse, jah. No, seda nii kuni. Seal on paar uut vaenlase tüüpi. Just nagu nende nakatunute seas. Mis, kuidas ma ütlen, toodavad selliseid pinevaid momente. Ma loodan, et seal mingit stiilis boomerit või mingit slimerit või siukest. No, boomer juba oli esimeses. Esimeses oli, jah. Oli, jah. Oli, jah. Ja need suured tüübid. Paska sinu suuna. Ma loodan, et seal on neid vähem. Sa ei saa neist rääkida, mis on endast kujutavad neid. Tekitavad küll pinevaid momente, aga kas on tal mingid Left 4 Dead Hunterid, et tõmbavad siin keelega midagi enda poole või hüppavad kuskilt kauged sinu poole nagu mingisugused ahvipärdikud või midagi laadset. Ma ei mäleta, kas see oli Marjus kirjas või mitte. Ütleme, et loodatavasti ei olnud. Ühed on ühte, kui siit kutsutakse stalkeriteks. Nad meenutavad klikkerid veids, aga... Aga see oli ju selles mingis E3 või mingis videos oli. Oli või? Ka minu meelest. No loodame, et oli. Ma mäletan, kuskil cutscene'ist oli, kus näidati seda Last of Us ja siis mingi tüüp seal tõmbas ühe venna majas on vaikselt maha. Ah, oli küll, jah. No jah, ühesõnaga nemad hiilivad nagu pigem nagu pimetuses ringi, et nad ei jookse sulle peale, vaid ootavad sellist nagu mõnusat momenti, et see siis nagu sulle turja karata ja su niimoodi ära süüa. Et nagu see, hästi palju on selles mängus ehmatusmomente, osad on sellised gameplayimad, osad on sellised disainitult nii-öelda ettemääratud kohad ja sa mõtled kogu aeg, oled nagu pidevalt pinges sellepärast, et sa kunagi ei tea, mis nüüd järgmiseks juhtub. Selles suhtes, et ta ei ole ju täitsa open world, et seal on... Ei, sul on ikka... Jah, see on et nagu... see päeva ja öö nagu seda vaheldumist ei ole. Ei, see on nagu ikka... Selles mõttes on ta pigem koridor, aga lihtsalt nagu need koridorid on piisavalt avatud. Ja, et sul on... hea näide on üks seksioon, kus on pongina põhimõtteliselt sa lähed... ühest kõrvaltänavast lähed läbi, see ongi visuaalselt on ta pikk koridor, aga kahel pool nagu seda koridori või noh, nagu seda kõrvaltänavat on poed, mida sa seda avastada ja siis seal on nagu veetsin, ma ei tea, mingi pool tundi vähemalt nagu selle pisikese ühe kõrvaltänava peal. Okei. Uncharted 4 juurde veel tagasi tulla, siis Elli peab päevikut nagu Nathan Drake'i. Et saad vaadata ja seda kommenteerib. Ja et joonistab sinna ja paneb enda kommentaare. See viitab sellel, et mängus on ka mingid mõistatused, kus ma pean vaatama
nii-öelda siis päevikust järele, et mingid märke midagi liigutama nagu on seotud ei, pigem seal on seife okay. päris korralikult, aga sa ei pane kunagi neid enda märgmikusse kirja, sellepärast, et sa loed nagu neid eraldi kirjadest või, või leiad kuskilt mõelt seifid, nagu kas neid seegud nagu avatakse reaalselt ka, et paneb koodi sisse jah, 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 jah esimesel lihtsalt see uks avanes esimesel kui... lihtsalt leidsid jah selle koodi ja siis, siis see oli kõik, aga siin osad nagu need koodid on nii-öelda nagu hästi, hästi kerged mõistatused, et hei, et pane meie pulma aastapäev sinna ja siis sa leiad kuskilt kalendri ja... niimoodi ümber joonituna ja mingi ala sellises stiilis. Et on nagu need on sugused lihtsakohelised asjad. Kas haupusega saab sõita? Ja. Me teame, et saab tegelikult, see on reaalis igal pool olnud. Ma ütlesin enne ka, et saab. Kas autoga saab sõita? Sa ei pea sellel küsimusel vastu, ma ei taha teada. Okei. Okay. Nii ma juba tean muidugi, aga näe, thanks. Aga samas see pole nagu erakordne üllatus enam, sest ma olen Uncharted 4 mänginud või, või Lost Legacy mänginud. Me teame, mis moodi näeb Naughty Dogi ja autoga sõitmine välja põhimõtteliselt. Aga lihtsalt teha seda Ellina oleks päris vägedam. Aha, okei. Okay. Aga mis, mis on siis... Aga crafting süsteem on sama, ma saan aru, enam vähem. Jah, enam vähem. Et jooksu pead saad ehitada endale asju. Kõik, mis see on lihtsalt mingid mõned erinevad need retseptid. Ja need, need toolid või pentsid on siia mõni alles, eks? Sa kogud neid mutreid ja, ja siis parandad enda relvi, ja. See näeb, näeb nagu visuaalselt kuidagi tuusem välja, et on, ma ei tea, ma tahaks öelda, et on parem mitte, et seal oleks nagu tegelikult mingit suurt vahet võrreldes esimesega, aga, aga me, mingi nagu selline miski selle juures tundub parem vähemalt. Et ta tundub kuidagi võib-olla balanseeritum. Võib-olla see eufooria, et see teine osa on nii palju parem. Et siis... Võib-olla tõesti, jah. Aga kas mäng on jaotatud ka nagu aegade no, suvisügis ja kõik see? Ta on jaotatud. Okay. Rohkem sa ei tea. Milline üllatus. Narratiivne mäng on jaotatud peatükkideks. Ja. Hästi palju oli tegelikult, või no mitte hästi palju, aga piisavalt palju ringles peale nagu embargo seda kukkumist arvustusi, kus räägitakse, et on nagu kohati väga, väga brutaalne, et isegi nagu väsitavas mõttes brutaalne ja et ta ei ole nii-öelda traditsiooniline videomängu fan. Ja see on, sellega tuleb nagu enam-vähem nõustada sellepärast, et osad animatsioonid ja osad momentid ongi sellised. Tegelikult nagu, tegelikult see ei ole vajalik. Aga samas, kas ta läheb nagu, teete nagu seda? Kas see läheb nagu siis tapmise osas läheb siukseks liiga detailseks siis või? No vahel läheb. Eks siis Doomi stiilis juba, et sul nagu soolikad ja asjad... Sellist asja ei ole, et me mingi inimesed lihtsalt lendavad õhku, kui sa tulistad neid. Seda ma mõtlen, et see pigem see, et kui sa nagu lased ala pähe, siis sul nagu mingi aju pläga lendabki välja. Või... Ta, ei, see on lihtsalt mingi veripritsmõte. Aga okay. pigem see puudutab ikka neid, nagu neid lõpuanimatsioonis, kui sa neid hiilides maha võtad selle tagant ja noaga nagu... See on nagu mõsetav ka, see on ju vägivalde maailm, brutaalne maailm, mõrv kui selline, vabandust, aga on brutaalne nagu asi, mida sa teed. Seda ei peagi ilustama selle mõttes. See on nagu enamas mängud, et seda ilustatakse Uncharted 4 eriti üldse Uncharted seerias. Keegi ei pööra tähelepanu. No seal on nüüd see ja suva palju sa tapad. Inimest ja kõik see. Aga siin ma saan aru, et just nagu Naughty Dog teeb midagi täiesti vastupidist, et me näitame iga mõrva eraldi. No mitte need vastased ei muutu näatuks massiks siis. Kõige ma saan aru, et ühele klikka muutub, siis see brutaalsus muutub tavapäraselt osaks mänguks ja see pane enam seda tähele. Aga kuidas seal nagu vaenlased selles suhtes tehtud on, et noh, paljudes mängudes see vaata nagu nii-öelda kopeeritakse, tehakse nagu mitu erinevat seda nägu valmis nii-öelda, aga siis lõpuks ikkagi kopeeritakse neid. Et kas seal on nagu iga see vastane on sul täiesti omanäoline või... Ei, no seal ikka kordub küll, aga see, ma arvan, et see ei pane tähele vaata nagu... lõppkokkuvõttes ei, tegelikult ei peagi tähele panema, sest noh, see on ühel hetkel tuleb nagu jõuab see kohal, et see on ikkagi videomäng vaata. Ma mõtlen nagu see, et oletame, et seal tuleb mingi kümnepealine kamp toob sulle kallale, et kõik ei ole nagu sama asja. Kõik kindlasti ei ole sama, jah. Okay. Aga seal on seksioone küll, kus on nagu hästi palju tüüpe aega ajalt ja siis mõtled, et Peeter, sina või? Jälle, äkki on kaksikud lihtsalt. No jah, sellepärast nad panikki sinna need erinevad factionid sisse, et kõigele on meelega samasugused riided, sest on samasuguses mingisuguses kultuses või rühmituses nii-öelda.
aga gameplay treedest on või nendest tutvustustest on läbi käinud see, kuidas vastased reageerivad langenud kamraadidele. Et tal nimetavad neid enda nimedega, tulevad juurde, neil on kahju ja kõik see. Mm-hmm. Kas see nagu annab juurde midagi sellele vastaste tapmisele? See, kuidas nemad oma vahel nagu interaktsiooni astuvad? Osa, nagu see, mis on võib-olla pigem nagu selline natukene negatiivsem varjund, on selline kuidagi odav manipuleerimine, mida stsenaarium sinuga teeb. Ja nagu need momentid ka on nagu pigem nagu kalduvad sinna osa. Okay. See on nagu see klassikaline... klassikaline Ragnari pisara momentid. Klassikaline koomiks, mis mingi Twitteris levis vahepeal, et Neil Druckmann käsib, et tappa see koer ära, aga ma ei taha, aga tappa ja siis tappad ära ja siis öeldakse, miks sa tegid seda, tal oli perekond. Mingi selline stiil. Mm-hmm. Aga mis tegelikult vastab tõele? Nedel inimestel on tõenäoliselt inimesed, keda nad armastavad, neil on inimesed, kes neis hoolivad ja nedasi. Mm-hmm. Seda, et on jällegi, see on nende poolne üritus muuta seda massi veits selgemaks. Jah. Ma ei tea, aga lihtsalt nagu see tundub kuidagi selline, ma ei tea, veider. Mm-hmm. Ootake see kuulmise mehaanik on alas. Jah. Okei. See on imelik kombel, ma ei ole üheski nagu trailers või kuskil gameplays nagu tajunud seda, aga see vist on kuidagi teissugune. Ma arvan, et nad ei taha näidata vaata, sellepärast, et kõik need gameplay trailerid on ikkagi üles ehitatud selle peale, et näitame nagu seda... Immersiooni. Jah, immersiooni ja piisavalt realistlikuna ja siis kui sa nagu tõmbad selle videomängu elementi sinna niivõrd julmalt sisse, siis mõtled, et ka teem. See ei olegi selline päris liikuv film, nagu ma tahtsin. Mm-hmm. Aga kõige olulisem küsimus on muidugi see, mille sa ilmselt vastatais. Mm-hmm. Et kas... kui ma küsin seda... Küsi siis, see on tundult lihtne. Ma tean, et sa ei vasta mulle sellele, aga ma tahaks küsida ikkagi. Jaa, ma tahaks küsida. Ma ei taha mitte midagi teada selle mängu kohta, rääkides, aga palun räägi mulle lõpp ära. Rääkides sannasustest esimese osaga ja siis Left Behindiga. Esimeses mängus ja Left Behindis sai mängida ka nagu erinevate tegelastega. Mm-hmm. Ma eeldan, et see läheb teise osa peale ka üle. Et mingil hetkel saad mängida mõne teise tegelasega. Mhm. Okei. Okay. Ma olen Raul. Said vastuse. Sony vaatab praegu seda videot mingi fuck embargo. Ja no selles mõttes, et see on suhteliselt esimese paari minuti teema. Aa. Mida on ilmselt videos ka näidatud? Ei. Ma ei tea, kas on. Ei ole minu arust. Mm. Aga sellest on mõiste antud. Mhm. Ja. Sest tegelen on Ellie, aga seal on treilerid, kus nii. Joel ratsutab. Mm-hmm. Ja, jällegi see pole üllatav, sest kui enne oli Joel peategelane, ma mängisin Elliga, nüüd on Elli peategelane, milline üllatus sa mängid Joeliga. No, see ei ole nagu suur samm tuleviku suunas, see on pigem me kordame sama asja. Mm-hmm. Asjalt on küsimus see, mis hetkel see sünnib. Okei, aga sa aru, et õudus kui selline on säilunud. Ja see tundub õudsam kui enne. Mm-hmm. Nagu ma ütlesin, seal on nagu hästi palju sellised momente, kus asjad juhtuvad, et sa ennast täis laseksid. Aha, ja siis ma mängin seda põhimõtteliselt nii nagu esimest osa, et valmistan ennast mentaalselt ette, kui ma lähen mingis pimedas ruumi, kus on mingi klikkerid ja runnerid kõik koos ja siis see uus vaheline näga. Jah, põhimõtteliselt. Ja siis ütled, need poisid. Stalkeritega ma vist väga ei mäleta seksioon, et nad oleks kellegi teisega koos olnud. No runnerid ja klikkerid ilmselt on ikka. Aga seal on ikka piisavalt ja sellist momente, kus on külm higi otsa ees ja tiimannärk. Otsusid, see on siis selle PlayStation 4 kõige parem mängimis kunagi. Üks parimaid mängu, jah. Mm-hmm. Sest nagu, jah, sellest isiklikust tänavuses edetabelis vist isegi ta ei ole nagu kõige kõrgemal kohal minu jaoks PlayStation mängudest. Mm-hmm. See esimene. Küll sa näed siis. Küll sa näed, jah, aasta lõpus. Väike tiiser juba aasta lõpule. Mina tean, aga sina ei tea. Mm-hmm. Me jagame Steniga oma vahel neid. Jagame numbrid. Aga eks siis see ütled, on üks parimatest põhjendamimiselt sellega ära, et või no selgitab selle ära, et miks seda järge vaja oli. Kui sa loed Steni arvustust, siis seal oli kirjas. Ma ei tahtnud lugeda, ma pole ühtegi arvustust lugenud. Et tegelikult ei olnud vaja. Otseselt ei olnud vaja, jah. Aga nagu ma seal kirjastasin, et mul on pigem hea meel, et see tehti. Aga, kui juba nagu, tehakse, siis niimoodi. Kui juba tehakse, siis jah, tehke. Aga jah,
korraks tagasi sinna, taaskord tagasi ainu, selle nii-öelda õuduselementi juurde, siis jällegi aitavad need avatumad levelid kaasa sellepärast, et see nagu tekitab sellised olukordi, kus aegalt vaenlas on piisavalt palju, siis keskendud nagu nendele, kes su ees on, aga siis osad tulevad sulle selja taha ja löövad sind haamriga pähe isa soovitusel. Okay. Siis miinustest võib-olla veel välja tuua see, et kui esimene mäng oli see nii-öelda postripois meie lemmikfraasile ludonarratiivne dissonants, siis teine natukene on paranenud selles osas, aga kui sa nagu hakkad keskenduma, siis tegelikult leidub selliseid momente seal küll ja veel. No selles pole pääsus. Ja kõige, seda saab nagu hästi palju timmida, seal on nagu hästi palju erinevaid sätteid raskusastmete jaoks ja siis vaegnägijate, vaegkuulete jaoks, et sa saad hästi palju erinevaid sätteid, aga nagu defaultis on sinu see kasutajaliides haadis, haad on nagu siuke veider selles osas, et kui esimeses osas oli su elud märgitud ribaga, mis nagu visuaalselt sa nägid, et see kadus, kui sa said pihta, siis teises osas on see kõik valge ja siis kui sa saad nagu haiget, siis ta on natukene hallikam see osa, mis sa oled nagu ära kaotanud. Ja siis on nagu vahel on nagu raske aru saada sellest, et oota, kas ma olen nüüd pihta saanud või mitte. Aha, okay. Ja siis vaatad natu lähemalt, vist olen. Aha. Et seda tõenäoliselt saab nagu timmida, ma tahaks loota, peaks uurima. Aga lihtsalt on nagu see, et kuna ma tavaliselt vaata ei keskendu sellele, tõenäoliselt nagu keskmine mängija ei keskendu sellele niivõrd palju nendele sätetele, siis nagu ma ei tea, et see tundus nagu veider, et defaultis tegelikult esimese osa süsteemi on ju nagu toimivam kui see, et sa ei saa aru mida sulle nagu, millist infot sulle üritas edastada. Ja sa mängisid värvi pimeda moodis? Ei. Kõige ma kuulnud üldse, pimedate jaoks mõeldud see kasutaja liides pidi olema lihtsalt rabavalt hea. Pimedate? No selles mõttes, et... Värvi pimedate mõttel. Ei, nagu vaegnägijate jaoks. Et sul on nagu seaduslikult sa oled nagu pimedaks märgitud. Tegelikult sa nagu midagi näed, vaata. Aga siis sa näed jõhkralt halvasti. Et nagu nende inimeste jaoks on see ära timmitud. Jah, seal ole... Sa proovisid ka seda või? Mm-mm. See pidi olema umbes niimoodi, et see... Seal on värvid paigast ära ja seal on graafikud täiesti maha tõmmatud, sest noh, milleks seda vaja. Ma olen näinud seda videot, kus nagu sina oled punane ja vastas on sinised ja siis kõik üle on lihtsalt nagu siuksed low-poly objektid. See pidi kõik nagu helidega, siis pimeda vaegnägijate jaoks on loodud helide maastiks ja siis mille vastased lähenevad, mille seinad lähenevad. See tundub tuus igas, see tundub hästi lahe. Kõigi see ei tähenda seda, et mina saaksin seda nagu mängida, sest ma ei ole olnud viimased 10 aastat või 20 aastat pime. Eks siis minu meele töötab teistmoodi kui päris inimesel, kes on pime. Eks siis ma küll vast ilmselt jään pimedaks, et aga no, siin on okay. Aeg. Okay. Väga optimistlik. Laseroperatsioon on ka olemas, Ragnar. Ai, ma ei usalda lasereid. Aga ühe sõnaga tegelikult küsimus Ragnarile. Kas võisid digitaalsena või... Digitaalsena. Võisid... Ma pole ühtegi PlayStationile mängu endale füüsiliselt osunud. Okei. Okay. Kui nii, siis nii. No ja preload on tehtud ja on vaatanud. Preload ei saa veel teha. Ja, sai juba mingi nädalaga tagasi umbes. Ei, ta näitab sulle ketrab aega, millal see nagu on. 24 tundi enne. 80 gigabaiti on mul ala laetud mängust. On. No nii, kell on õigus. Peab pärast kodus. Ja mul veel tahades ka alla. 80 gigabaiti tuli ära minu arust. Et see tuli vist nädala alguses või nädala vahesel vist oli juba. Et mina olen valmis seda mängima hakkama. Aga kas on midagi veel, mida saaksid veel välja tuua, mis on see suurim, ma ei räägi sisulistat asjadest muidugi, mis on need suurimad erinevused või mida ta muudab veel paremaks, mis oli juba hea esimeses? Et kas lõpus voolas jälle pisar, nii nagu esimese osa lõpus? Noh, see on nüüd eeldaks, et ma nutsin. Ja see on aga laiem küsimus, et kas mäng on tegelikult peale selle, et on ülimalt brutaan, nagu ma aru saan, kas ta mõjub emotsionaalselt? Okei, siis on jah. Jah, seal on momenti küll. Kas ma olen pisara momentid on pigem selline suhteline küsimus. Jah, kui tundlikud su pisara kanalid on. Just. Tõsi. Aga mina küll ei mäleta, et ma oleks Last of Us ühe lõpus nutnud või pisara poetanud. Ma küll poetasin.
No sa poetad iga asja peale. See oli aastal 2013, oli kui ma uuesti mängisin, siis ma enam olen pisareid. Aastal 2013 ma olin tunduvalt emotsionaalse. Yeah. Siis kui ma YouTube'ist vaatsin gameplay videot. Yeah. See oli väga emotsionaalne yeah. asja. Siis sa ei pea nagu selle tapmise brutaalsusega kokku puutuma. Ma arvan, et sa poetasid pisara sellepärast, et sul ei olnud seda mängu. Vaatsin. Seda ka kindlasti. Ja fakka. Et mul ei olnud PlayStation 3 ja mängu ja nüüd on. No võt, selge, aga selline oli The Last of Us Part 2. Sellest me räägime tõenäoliselt järgmisel nädalal natuke veel, aga ma arvan, et see on nagu mäng, millest võiks teha üle pika aja spoilercasti, siis kui meil kõigil nagu see läbi on või vähemalt osadel meist, sest seal on nagu elemente, millest rääkida küll veel. Millest tahaks rääkida, no, aga ei saa, ei lubata. Uutest mängudest veel... Clubhouse Games 51 Worldwide Classics Nintendo Switchil. Nagu see on nagu jõhkri selline teema pööra ja see on põhimõtteliselt lihtsalt minimängude kogumik. See on nagu vice versa. See on jõhkri ja see on nagu täie totaalne 180. See on minimängude kogumik, sa saad mängida erinevaid laua mänge virtuaalselt enda Switchi peal. Kabet, malet, soliteeri, mahjongi, shogit, code ja mida iganes veel. Et seal on nagu päris palju valikud. Sa saad bowlingut mängida, billardit, sa saad sellega ka teha, okay. sa saad puutu tundlikult ka teha seda, aga siis ta ei ole lihtsalt nii tuus. Saad üksi mängida, saad mitmekesi mängida, saad kohalikus nii-öelda ühe sama tiivani peal ja siis üle võrgu ja mida iganes veel. Ja see on kõik. See on kõik, see on tore. Ei, no, siin ei ole nagu midagi väga palju rääkida, see on tõenäoliselt mingil hetkel teeme video lihtsalt sellest. Jah, on oodata videot. 51 mängu. 51 mängu. Kas see, millis me valime ei ütle. Kas see on väärt seda 40 eurot, milles sa need 51 mängu saad? Ütleme niimoodi, et siis kui ma seda treilerit vaatasin, siis ta tundus siuke nagu, noh, kui ütlen ette, et siuke tavapärane gamer vaataks, mis sit see on, aga no on, selles suhtes ütle palju tänapäeval sul laua mänge mängivad, nagu eriti Mahjong ja mingid siuksed asja, et mulle kusjuures meeldib see, et seal Mahjong sees on, sest nagu see tundub selline mäng, mida ma... Kas ta Mahjong või Mahjong? Ma ei tea, ma lähtun sellest, kunagi oli 6-1-5-el oli selline lugu nagu Mahjong. Ja, aga ma olen hea alati mõelnud, et see tundub nagu selline äge mäng, aga see tundub jõhkralt raske, mida õppida. Siis seal on nagu suhteliselt nii-öelda astmeline õppimine. Et see on hea. Plus, kui see ei ole kunagi malet mänginud, siis nad õpetavad sellega selgeks. Näis. Mulle male meeldib. No näed siis. Kunagi siis Windows Vista peal sai, kui point mänge ei olnud. Windows Vista? Ja siis seal oli 3D chess või mingi siuke asi, minu mõelest välise 7 peal. Ühesõnaga seal sai esialgus seda päris palju mängitud. Säädest gameplayd. Ei ole, see on ei väga ole hariduslik ja paneb mõtlema ja aitab ka arengule ka selle koha pealt. Aga ei, jah, selles suhtes ta tundub päris lahe, ehk siis mingi hetk saab muiletada. Ja mängisin Janniga läbi Streets of Rage 4 uuesti. Mõllasime, see oli mingi siuke tore paar tundi ühel õhtul. See oli tehtud. Nagu meiegi tegime. Ja me tegime mingi... lihtsalt, meil ei vahepeal pooleli ja siis me tegime mingi paari õhtu selle läbi. Kaks õhtut oli. Jah, aga siis Janniga me lihtsalt tegime, kui läksime järjest ja... Ta on tegelikult aga on ju selles suhtes, et kui sa korra oled selle mängu läbi teinud, siis see on nagu isegi see raskusaste, millega sa enne nagu jännis olid, siis nüüd on nagu kuidagi üli lihtne. Jaa, oli küll, jaa. See oli nagu juhkalt easy tegelikult. Võt, need olid minu mängud. Kes üle võtab? Ma võin rääkida küll, jah. Aga tehke lühidalt, sellepärast, et meie seksioon oli lähtu vastu tõttu 40 minutit umbes. Wow. Võibolla 30. Kus sa pannud tähele, et nii pikalt läks? Võibolla algus oli ka heietamist. Command & Conquer, et edasi mänginud veids, on lahe. Red Alerti proovisid. Proovisin, on lahe. Red Alertiga on kummalise see, iga massi alguses tuleb pisike läheks sisse, mis see kiirest ära kaob. See on mul tavalisega on täpselt sama asja. On jah? Sest see oli veider asja, ma ütlesin, nii halb ma arvuti ka ei ole. Ja mul oli täpselt sama asja, et 1060 iis 16 gigarammi. Ja kui milles probleem nagu, et ei tohiks nagu olla mingi probleem. SSD peal muidu mängin ka veel seda. Noh, ma mängin HDD. Aga ei, selle mõttes ta on ilus see redale ja töötab tõesti nii nagu ma mäletan, et ta töötab.
ja need missioonid tuleb nüüd meelde, et on sama rasked hardi peal kui mm-hmm. enne. No, eriti kui sa pead üksi seal selle Tainiaga, jah, Tainiaga ringi jooksma mm-hmm. ja kogemata oma kaaslased õhkulase, kes on kuskil laagrites kinni umbes tünnidega ja kõik see. Okei, okay, selles mõttes ta on vahenduse mõttes päris tore niisama taustal kas või tööle panna. Mm-hmm. Teisele ekraane panna tööle ja sumut mängid. Siis kui Commander Conquer ei juttu, siis Sten lihtsalt lahkub. Läheb ära pildist, milleks? Aga okei. Okay. Ma tõepäeval pikem nagu rääkida polegi, et mingi nüüd vist olen lõpuks üle 2 tunni kokku mänginud. Mm-hmm. Aga ma olen pikemalt sessioone nagu väga viitsi teha lihtsalt. Mm-hmm. Ma online'i pole veel proovinud seda, ma tahaks nüüd ära testida. Mis sa muigad? ei midagi. Ma kas ma olin kaadrist jälle väljas? Ei olnud, ma lihtsalt sätisin. Mm-hmm. Siis ma proovisin ära selle In Sound Mind õudusmängu, mis kuulutati välja PC Games show ajal. Mm-hmm. Demo on olemas. Tasuta demo. ta on tore, aga ta krassis konstantselt. Mis tekita selle küsimuse, et mul ei saa halb arvuti olla. Ja see mängi näinud nii hea välja. Mm-hmm. Põhimõtteliselt see on mingi first person vaates õudukas, kus sa oled mingi laadi uurija, nagu ikka. Kes on kuskile sellisesse mentaalsesse põrgusse sattunud nagu ikka. Ja sa pead sellest nagu väljapääsu leidma, nagu ikka. Yeah. midagi uut sa otseselt ei ole. Ja seal samamoodi, keegi sul vanakooli siis need seina telefonid, keegi helistab sulle, räägib mingi krüütilist juttu sulle. Mm-hmm. Siis on seal näiteks mingi kas, kes sinuga räägib naise häälega, nagu ikka. Ja siis ühel hetkel tuleb ka mingi kollikallale. Kollik oli see, et siis me jooksin tõesti ära. Olin kõik. Mis oli väga underwhelming, sest ma arvasin, et tuleb nagu võitlus, et ma pean hiilima. Siis mängi ütles mulle, hiili koletest tuleb, et jooksin tast mööda. Ja siis ja mängi reageerib minule üldse, mis oli väga kurb. Ja kolli tagasi ei tunnud ka. Äkki ta oli nagu lihtsalt niivõrd rabatud selles sündmusest, et issand jumal, nagu mitte keegi ei ole kunagi varem minust lihtsalt mööda jooksnud. Tõenäoliselt ei ole see tüüp, keda ma otsin. No, täpselt, nagu päris inimesed lihtsalt oleksid hirmunud, hiiliksid kuskil. Või siis lähen otsin selle hiili. Poolik mäng, kus on asjad veel katkised, mis see töötab. Jah, see ka tõenäoliselt. Pigem see teine variant. Aga ma näen tal mingis potentsiaali, sest ta nagu töötas normaalselt välja, et kui ta crashis lambistel hetkatele. Aga ta kui nii nagu tüüpiline selle koha pealt, jälle mingi hullumeelne mindscape, sa oled kuskil oma enda peas kinni või kellegi teise peas kinni, kõik on asjad on imelikud umbes siis, kohati nagu ei ole imelikud, sa oled nagu realismis kinni, siis tekivad mingi maagilised uksed, mis võivad siin mälestustesse, siis hakkad uurima mingi naise saatus, kes ilmselt on sinu armastatud või mingi kaaslane, ehk siis kõik on sellise, kuidas on öelda, sellise noar tunnetusega, et mingi uurija, kes hakkas kunagi mingit asja uurima, sest me ei tea, mis hetkes see tema nagu algab, et kas ta on nagu algusest või mis iganes. Kuna ta alustab sellega, et ärkab kuskil keldris, siis tundub, et see on mängu algus, siis nagu ikka, tüüp ärkab üles, kus ma olen, miks ma midagi ei mäleta, nagu ikka. Ja see on nii tuttavad elementid selle koha pealt, aga lihtsalt ma... Ühesõnaga, nagu ikka. No, jah, nagu ikka. Ja nagu ikka võib öelda ka siis selle PC Games... Nice. Show ajal, PC Game Show ajal välja kuulutud Among Treesi kohta. PC Games. Mis siis on Epic Gamesi poes, see In Sound Mind on olemas siis tiimis. Ossin ta siis kohe ära 13 euro, siis tundus, et lahe, et on mingi survival crafting mäng põhimõtteliselt nagu The Long Dark. See oli see, okei. Okay. Yeah. Või aga... just on The Forest. No ja, aga ta ei ole nagu nii pliik ja ta pole nii jõudne, seal puuduvad sellised elementid, et maailm on kole ja jõudne. Dark Forest või mis ta oli? Dark Forest. Ma ei mäleta. Ja lihtsalt The Forest oli. Okay. Ja. Aga pigem ta on hästi ilus mäng, kus on hästi ilus loodus. Öösel võibolla tuleb mingi karu kallale umbes niimoodi ja kõik juksed asjad. Öösel? Tõne üldse nagu fliik lihtsalt. Päevasel lähed üliga. Tuleb karu. Aga ta on jällegi nii tüüpiline, et korja neid planke, korja neid oksi, korja neid taimi. Korja mingi kruvisid, korja mingi traate, et sa tahaks tehita endale mingi food stationi, mingi crafting stationi. Mäng näeb väga kena välja, siis sa jooksed, siis su stamina kulub. Ja kõik suksed on nii tuttavad. Ja ma ei saanud aru, miks ma seda mängin pärast 20 minutit, sest selles polnud midagi, mis nagu mind tõmbaks sisse. Peale selle, et vahepeal tuli lahe muusika, sellise rahustav harmooniline muusika, nagu mingi chill pop, kui kuuled YouTube'is need live videoid põhimõtteliselt, mida ma olen viimesel päris palju teinud. Lo-fi ja mis iganes, need chill popid on seal. Aga siis, kui ma sain karuga kokku puutu, siis oligi see moment, siis ma sain aru, et mäng on katki, et on early access ikkagi. Mm-hmm. Karu nägi kohutav välja. Ei, mäng ütles mulle, et vajutan uppu, et peita ennast loomade eest. Oh. Vajutan uppu, et peitu vin. Ja sa hakkad keskkonnas ringi vaatama, sa ei näe seda looma.
aga kelle eest sa pead peitu minema? Tükk aega kõnid ringi. Tema juba läks peitu. No, kõnid, siis sa näed kaugel karu kontuuri. Okei, see enegi tuus välja. Sa reaalselt näed kaugel karu seismas ja ta ei näe nagu detaine välja, et sa näed teda kuskil kontuurina. Karu, siis sa saad aru, et mäng oli nagu liiga vara sulle umbes öelnud, et peida ennast nüüd ära. Ma nagu mingi loll, mingi 20 minutit hiilin ringi tegetan oppis karu kuskil liiks kohas. Ja siis ma hakkasin karu eest ära jooks, ma nii tale vahele, siis ta nagu haavas mind. Ja siis ma hakkasin verest tühjaks jooksma. Aga ma pead ühtegi vahendit juba midagi leidunud ka esimese 30 minuti jooksul, et millega ennast nagu ravida, et meelda, et mingi sidemed, mis iganes saad endale kuskilt leida, need pääs juba olnud. Ja siis ma surin ära, siis ma ütlesin, et okei, ma ei taha seda praegu mängida, sellepärast, et siin oli access, ma täna mida valmis on, siis ma tegin Epicus kohe refundi ja sain kahe päeva pärast raha tagasi. Ja pärast ostad uuesti. Ja pärast ostan uuesti, siis kui ta on nagu valmis, sest ma olen väsinud endast. The Forest'i mängisin ka umbes niimoodi, kui ta välja tuli ja üle access, siis see oli nii igav ja siis ma nagu midasi mänginud. Kohati oli põnev. Aga lihtsalt harukordselt hea on olnud Öl-Access ainult siis Long Dark Games. Ma ei tea, vahepeal nagu mõtlen, et miks seda nagu Early Accessi tehakse, sest ta nagu... Sest on raha vaja mänguarendamiseks. Jah, aga mõtlen, et nagu tee mingi funding või nagu... Ja siis sa saad kohe feedbacki. Paku mingi demo, tasuta demo. Mm-hmm. No, see on ka variant, jah. Et sa ei pea ju nagu müüma... kohe seda mängu põhimõtteliselt täisinnaga maha, vaid anna mingi demo ja siis nagu... No seda ka tehtud, jah. Ma sellest ka tihti peale ei piisa. Alati on keegi, kes jääb seda sinu öeldaksese versiooni mängima ja kiidab seda kuskil. Tegivad need YouTube'i kanali, mis analüüsivad igat uut mingid update umbes niimoodi. Ja, et... Saad teha naljakad YouTube'i videoid, kus alasti vennad jooksevad mööda metsa ringi. et noh, ütleme niimoodi, et võibolla okei, okay, see... Noh, ma ise ju ossin selle Chernobyl idea, et siis kui ma sellest rääkisime versus praegu, mis on nagu öö ja päev, et mäng on nagu nii palju edasi arenenud, et selles mõttes on jällegi huvitav see, et sa saad nagu mängu progressiga kaasas käia kuni selle momentini, kuni mäng valmis on. Sa aga saad siis... rääkida, ma olin seal kohe alguses. Täpselt, aga siis tekib küsimus, kas sa pärast enam viitsid seda mängu mängida? Ja, no mul long tagiga tekis see, et ma mängisin seda alfa versiooni nii pikalt ja kaua, et kui ma lõpuks sinna tagasi jõudsin, siis ma mõtlesin, et ma ei tunne seda mängu enam ära ja enam ei tahnudki. No jah, aga selle sa said enda nii-öelda money's worth põhimõtteliselt. No jah, ma sain oma isu täis. Siis kui mina ossin, oli ta mingi pisikese summa ja hiljem inimesed ma ossin täis summa. Mul on teed üks olulisem küsimus. Mis asi on disintegration? See on, mis selle stuudio nimi nüüd oli, uus stuudio, V1 studios või midagi laas, Interactive, mis iganes see tüüpiline lõpus on selle. Uus stuudio. See on Markus Lehto kaasabil loodud stuudio. Markus Lehto oli üks nendest, kes aitas luua esimesi Halo mänge. Ja see on tema siis stuudio uus mäng. See on põhimõtteliselt first person RTS. Ja seda on kõvasti nagu maha tehtud. Kas on see mekkidega see, okei. Okay. Aga need on hovermekid, selle, kuidas nimetad, grav cycled, nagu gravitatsiooni jalgratas nii-öelda siis. Põhimõtteliselt sa hõlju, oled siis nagu grav cycle'i juht, sa hõljud maa kohal, saad madalama kõrgule minna ja sul on grantid, keda sa juhid, kui me räägime siin single player kampaaniast. Need on siis mingid tegelased stories umbes niimoodi. Sa juhid neid ja saad ise tulistada vastaseid. Ja sa saad suunata neid, keda nemad tulistavad. Plus sa saad neid ravida, sa saad erinevaid pomme ja võimekasatada mingi slow motion. Eks mingi Company of Heroes moodi mäng? Veits. Okay. Ja ma lugesin ka selle mängu tausta kohta ja eks see Markus Lehto ja siis teised olidki mõelnud umbes niimoodi, kuidas muuta see RTS kaamera ise osaks mängukst, et see osa läks nagu gameplays peale selle, et sa zoomid sisse välja. Ja tulike selle peale, sul on grav cycle, sa ise oled see, kes juhib krante, aga sa saad ise ka tulistada ja ravida ja tegeleda. Olla osa, nagu olla tegelene selles mõttes. Ja mulle ta meeldib, ta on nagu, ta on fun. Kuigi kui vaadati seda beta ajal välja tulnud nagu kommentaare YouTube'is, vaadata Steam'i arvustusi, kõik ütleb, et ta on liiga aeglane. Ma saan sellest probleemist aru. Kampaanias on kõik okei, aga ma ei ole veel jõudnud seda multiplayerit mängida. Ja seal on sa mängid 5v5 on praegu erinevad moodid. Kas tassid mingit asja kuskil mingisse punkti või kaitsed või noh, võtad neid punkte üle nii nagu, noh, igal pool overrassis. Seal on samamoodi, et sul on 5 siis grav cycle piloti, kes on päris mängijad versus 5 grav cycle piloti, kes on päris mängijad. Ja igal grav cycle, ma saan siis aru, on need grantid ka teatud aru. Et sa umbes peake enne need grantid ära hävitama ja siis saad vasta sellise laeva ära hävitada, kes noh, kohe nagu respawnib. Ja inimestele ei meeldi see, et see laev lihtsalt liigub nii aegliselt. Et sa liigud mööda kaarti üli aegliselt tagasi punkti, kus see nagu võitlus on käimas. Ja lõpuks, kui sinna kohale jõuad, siis on võitlus läbi. Aga ta näeb visuaalselt väga, väga ilus välja. Mingid
maalilisel maastikul käid ringi ja hävitad vastaseid ja nii edasi. Et minule ta on nagu põnev, sest ma ei viitsi mängida Apexit, ma ei viitsi mängida seda Modern Warfare'i seda alati meelest ära. Warzone'i mängida, ma ei viitsi sellised, mul meeldib mingid, midagi muud selliseid aegisemalt refleksi nõuvõtet võibolla. Kaamera, kes alustab? Stenil on igav. Sten ära maga. Steni koti strateegia mängud. Ja ta ei ole seda mängida, on first person shooter ikkagi selle koha. Okei. Ja, soovitan proovida. Ta on full price mäng selle koha pealt. Steamis oli kolm trailerit, mitte ükski neist gameplay nii et. Ja no peida seda päris hoolega. Aga no kampaania on praegu äge. Maailm on mingi Destiny mingis mekkidega. Veits on Destiny vibe on küll olemas, sest tegelased on kõik nagu androidid. Mhm. Ehk siis seal on 150 aastat kaugus nagu tulevikus, kus siis inimesed on ajutiselt maa päästmiseks, et nagu see neda siis maavarasid mitte nii palju hävitada. Oma ajud viinud üle robotite kehedesse. Ja robotid kohati meenutavad, ma ei tea, juba Destiny 2 seda Nathan Fillion tegeles kui just. Gatesiks. Tema välimus selle koha. Küll, ma vaatasin pildi pealt. Uh-huh. Ja kui see mäng hakkab peale, siis sa näed ka, et need omavahel suhtuvad ja räägivad sama, mis lõpivad ja lahedad umbes niimoodi. Et see veits, see vibe on seal olemas, väga Destiny uh-huh. vibe. Mis on aru saadav, sest Halo tegi ja ta on ju Destiny tegi ja kõik see. Aga mingid imelikud asjad olid vahe videotes. Lihtsalt nagu, ma ei tea, kas see oli minu arvuti viga, aga ma arvan, see oli puht mängu viga. See heli on sünkroonis. Muu heli küll, aga kui inimesed dialoogi heli on sünkroonis. Ja asi või selle puhtas selles, et zoom-imika animatsioon on lihtsalt mööda. Tõenäoliselt. Et see oli, seda oli kohe kummalik vaadata. Mm-hmm. Ja eriti kummalik oli see, et tuleta meelde Life is Strange'i. Jah, no, see on kurikuldus efekt. Ja eriti kummalik oli see, et teatud helid olid üldse helindamalt jäetud. Mm-hmm. Et siin oli pandud küll mingi eepiline muusika taustale, aga heli oli täpselt nii madal, et see jääb mulje, et tegelikult tausta heli peaks sees olema. Aga kui keegi kuskile hüppab, see ajutekis kohe küsimus, et miks siin pole hüppamise heli, kui su saabas puutub metalliga pihta. Mm-hmm. See jättis üks mulje, et me siis teeksime seda tegemata, aga me ei võimendanud piisavalt seda võimast eepilist muusikat taustale. Et mingisugused pisikesed puudujäägid nagu on, aga gameplay osas mulle nagu meeldib selline aeglane tsükkel vastaste hävitamiseks, mida ma olen kriitikana muidugi kuulnud, et kui sa oled mänginud mängu selle esimese missiooni läbi, sa seda mängu juba mänginud. Et see ongi kogu aeg sama, et sa lendad selle gravcycle'iga ringi, juhid granate ja tulistad on kõik. Tuletan kuulajatele meelde, et aga Ragnarile meeldivadki mängud, kus saab aega veeta. Jah. Mitme kümneid tunde. Ootan eriti juba, et saaks Death Strandingut uusti mängida. Alla läheb minema selle. Dramaatiline exit. Ja. No selgid pildid. Jah, siuke mäng. Mm-hmm. Alla, mis sa mängid oled? Dramaatilist exitit. Tegelikult Bioshock Infinite. Kuidas sa selle nii otsid üldse? Ütleme niimoodi, et pigem see, et Bioshocki see collection jõudis okei, okay, mingi ämblik on siin. Kus? Mikri peal, aga vast on. What the fuck? aga ühesõnaga, ma jõudsin selleni sellega, et jah, Switchile jõudis see collection. Siis ma vaatsin enda Steam'i library't, et esimene ja teine osa on mul olemas. Aga seda Infinite'i ma ei ole mitte kunagi mänginud. Ja siis ma läksin ikkagi meie kodumaisele saidile .de ja osin selle viieka eest. Ja see on väga patriootlik. Ja selles suhtes, et ma pigem toetan kodumaist lehte, mis annab mulle põhimõtteliselt võibolla paar euri kallimalt kui mingi Grey Marketi leht, aga ma ostan selle mängu legaalselt, ma toetan oma kodumaist ettevõtet. Ema firma on kindlasti kuskil Rootsi. No vahet ei ole, selles suhtes, et ikkagi ma ei tea seda. Ma ostan selle asja nagu legaalselt, et mitte kuskil tallilt turult. Mm-hmm. Ja pärast pean muretsema, et kuhu mu krediitkaardi ülend raha kadus. Mm-hmm. No ehk, kui sa maksad krediitkaardiga selle eest. Ja, miks need neetud hiinlased kahe soti eest mädeni punktesid? Jälle võtsid raha ära. Mm-hmm. No nagu sul oli. Mm-hmm. Mitte rahaga mängu. Nii. Aga ühesõnaga väga, väga tuus mäng on. Et mulle see nii-öelda siis Cloud City pilvelinnaku ülesehitus nagu räigelt meeldib. Eriti see, et sa saadki selle kongsuga seal siis nende seksioonid vahet ringi sõita. Ja, ja nagu igal momentil, kus sa mõtled, et sa oled juba nagu saad rahulikult võtta, siis ei, sa ei saa seda. Lastaks jälle kuskite õhupalliga alla või mis iganes. Et sõike jah, hästi vinge nagu ülesehitus on mängul. Aga mis ta on, mingi pool
pool mängust on mul hetkel juba umbes läbi. Et... Mis kohe järjest sa oled? Ma juhtsin... Tegelikult ma ei tea, kas päris pool on. Ma arvan, et on pool. Ühesõnaga ma pääsin selle naisterahva pääsin ära. Elisabeti. Jah, Elisabeti. Sõitsime minema sealt ja siis... see, kellega sa mängid, ütles, et ma viin su, jah, viin su New Yorki, et ma olen mingi võlgu seal või mis iganes ja mingi deal oli ja siis sa saad selle... Get the girl and see wipe away the debt. Jah, ja siis saad naiselt selle kruustangide ka vasta vahtimist ja ärkad üles ja siis lüüakse sind lihtsalt lennuki pealt kuugi alla. Ma ei tea, ma ei mäleta, mis selle linna nimi oli, kuhu mind loobiti. Vist oli New York või ei olnud, ma ei tea. Ei, sa mõtled see kredi pilvelinnak või? No kuugi jah, pilvelinnakus see vist, ma ei tea, kuidas... Pilvelinna nimi oli Columbia. Jah, aga... Sa mõtled seda slummi või? Jah. Ah, see on ka osa sellest. Minu arust on, jah, minu arust seal nagu väga suksid nimelise seksioone poolt. Okei. Okay. Mäletamist mõelda. See on ka niimoodi see Kolumbia mingi äärelinn, mida mäletan. Ühesõnaga seal maal on. Nice. Minu arust on mingi kolmandik äkki või? Vist, jah. See on ju enne seda tüütud posivõitlust. Milline sa mäletaksid seda. suure hoone ees, vaata see naine... kumitus. Oh, ei, see on seal viimase kolmandiku all oli, ja. Sees. Ja, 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 see on minu arust seal see lõpuosa pigem. Ja, ja, ja. Ei, ei Bioshock Infinite oli väga äge mäng. Ja gameplay koha pealt tulistamine, tulistamine hea ikka. Ma imestan nagu seda, et ta on ju ka. Vist 2012 aasta mäng. 12-13 midagi sinna võiti. Ta on nagu ikkagi selles suhtes, et ütleme, et 8 aastat vana mäng ja ta on nagu üli hästi iganend. On. Visuaalselt näeb super välja. No, tal ongi juba algupärast selline graafika, mis näeb 2013 märts. No, no see look, mis tal on, see lihtsalt toetab seda, et sa võid seda ka 20 aasta pärast mängida ja viku võitab välja. Just. Et jah, hästi, hästi vinge mäng, et tekis kohe isu, et tahaks need esimesed ka nüüd lõpuks kunagi läbi teha. No selle koha pealt, kui sa mängu lõpuni teed Infinite, siis see tekib isu sul automaatselt. Ma ei ütle ära, miks aga, mulle meeldib, et see on nagu, et oh, et miks sa mängid, et siin Switchi peal ilmus kollektsioon, et ma nüüd mängin PC peal seda, jah ei no, lihtsalt Switchi see kollektsioon on tsipa kallis minu ajaks et mis ta oli 50-60 euri ja see tundub selline asja, mida kunagi soetada sootukaga okei, okay, samas kui nagu, kui sa mõtlema hakkad sa saad selle 50 eest saad kolm mängu tegelikult, mis on mõlemad mingi vähemalt 12 tundi pikad igaüks ilmselt sa saad selle teise osa DLC siis ja, saad küll, jah. Ja, kõik DLC on olemas ja kolmas DLC siis kolmanda selle Infinite DLC on päris pikad tegelikult kaks episoodi seal et noh, tegelikult sa saad sellest väga palju Saad no, väga palju. Keegi ei välista seda, et ta mingi hetk mulle Switchile ka tuleb. Sest ta... Mitte keegi. Jah. Ta tundub siuke tuus. Peab uuesti mingi. Peab uuesti, jah. Ma kunagi alustasin, siis ma lõpetasin siis, kui tuli nende kordi... Mis need suured metallvennad olid? Ah, jah, jah. Tädid või mis? Ei, ah, sa mõtled see Infinitis? Infinite omad, jah. Seal on need Big Tädide asendused. Kelle süda oli kriti kõhu sees ja siis. Kelle pole küll täpselt üldse sama efekti, mis on nagu Big Tädide. Aga nüüd lihtsalt on ajutised vastased, kelle sa pead lihtsalt jagu saama. Et no mul omal ajal esimene osa jäi sellepärast poolele, et see oli ikkagi... Too spooky. Ei, no see ka, aga arvuti ei olnud just kõige parem, et seda nagu... hästi saaks mängida. No, ennab... Mingi 25 kaadrit sekundis vedas järsku välja. Vaad, mis efekte sa täitsid, kõik need V-efektid ja nii edasi. Et no. Ja, aga kui sa praegu vaatad, et see esimese osa nagu V-efektid näevad siiani väga head välja. Ja, eriti kui sa mängid uusi mänge, siis vaatad, et nagu, mis juhtus. Vahepeal on lihtsalt aeg mööda läinud ja arengult, et on... Osad V-efektid, mis pärinud aastas 2002 näevad välja paremad kui tänapäeva mängud omad. Jah, rääkides V-efektidest ja mida ma mängin toon, siis Horizon Zero Dawn või oli ta vastupidi? Horizon Zero Dawn, jah. Zero Dawn, jah. Ja. Sealne vesi näiteks ei näe nii hea välja, kui aus olla. Seal vees ju... Ujuda saab, aga vist sukelduda seal. Sukelduda sa ei saa. Seal sa ei ujuda.
ujuda saab, jah. No, kui sa satud vähe sügavamasse jõesoppi, siis sa saad ujuda. Mm. Aga selles suhtes, et mul vahepeal nagu jahtus see nii-öelda tunne siis selle Horizon Zero Dawniga ära, et ta muutus minu jaoks ükseks igavaks. Aga ma suutsin leida selle hea punkti, kus ma saan mängu enda jaoks huvitavaks teha. Ja see on igas missioonis siis nii-öelda võimalikult palju stealthida. Mm-hmm. Ja siis niisama missiooniväliselt neid kõige suuremaid koletisi püüda või tappa või mis, kuidas iganes neid oleks õige nimetada. No, robotid hävitada. Ja. Robotid hävitada mm-hmm. sõnaga. Välja lülitada. Ja, vägivaldsel teel. Ühe hästi, hästi suure robotiga ma jamasin vist ligemale pool tundi seal. Hästi fun oli. Aast taga mind ja siis ma põgenesin ja. Ja siis lõpuks sain ta nagu maha võetud. Jaa, need on hästi ägedad kohad. Ma ootan teid, kui ma saaksin arvutil mängida. Mm-hmm. Aga ei, üldiselt nüüd jälle on see moment loos, kus nagu asi on põnevamaks läinud. Mm-hmm. Sain teada, kus siis päriselt Aloi pärit on ja, või nagu, mm-hmm. kuidas ta on nii-öelda siia ilma on tulnud. Miks on see maailm selline nagu ta on? Ja. Mm-hmm. Kes on tema ime ja kõik see? Miks spermavangad olulised on, ja? Ja, see, seda muulgas on. Aga noh, selles suhtes, et ta on nagu äge mäng, aga minu jaoks ta ei ole see nii-öelda system seller mäng. Mm-hmm. Ilupallas võibolla küll, jah, aga tal, eks ta on selle pacingu probleemi muidugi on? Jah, ei, lihtsalt ongi see, et ma selle mängu puhul, noh, nagu vahepeal kriitika ütles, et tänapäeval nagu uut mehaanikat on raske leiutada, aga seal ongi see, et sa No Horizon nagu Zero Dawni puhul see paistab väga silma, sest see on nagu kõikide teiste mängude best of lihtsalt. Jah, ma tahtsin öelda, et on nagu Witcherist on seal mm-hmm. mingid element, mis iganes, mingi Unchartedist ja, no, ja nii edasi, et on ühesõnaga asjuke best of kõigist mängudest. Mm-hmm. Aga ei, muidu on ta asjuke lõbus vahepala, siis ütleme niimoodi, et ma teda sinna nagu halbade mängu nimistusse kohe kindlasti. Jah, jah. See on ka It's a given. Aga samas ma ütlen seda, et minu silmis on ta veits liiga üle haibitud mäng. No jah, no kui nii, siis nii. Mis me oskame selle peale öelda? Sul on õigus enda arvamusel. Ragnar juba. Pisar voolem. Yeah. Ja ma vaatan, võibolla ma isegi nõustan, kui ma lõpuks selle mängimiseni jõuan. Et sa ei ole üldse mängimine. Olen küll, aga mitte läbi. Mm. Kesimuse kolmadik võibolla läbi endi. Mm. Xboxil vist oli. Ei, see on Aju aetis löögi vahele. Sul ei olegi, mõjal võimalik mängida seda. Ja, siin ei ole mingit võib-ollasid. Aga ma olen mingi esimene kolmadik, mida kalandsed. Hmm. Ma jäin kõik muid asju tegema ja see on minu konsool, minu mängi, siis ma pidin tagasi andma. Mm-hmm. Kas nagu sinu mäng selles suhtes, et see mängi kuulunud sulle või see nagu, et sa ei fiilinud? See ei kuulunud mulle. Okay. Ja, ja. Aga siis omaniku ma mõttes sain teada, et ta tuleb arvutile, siis mõtlesin, et ma ei hakka teda praegu ostma. Mm-hmm. Küll, aga nüüd tekib see tunne, et PlayStation 4 peale saab selle praegu osta mingi 20-iga on liiga kallimalt ja soodukaga, sa saad ta 10-iga kätte. Ja kui ta arvutile tuleb, siis ta tänastas tiimis mingi 45, mm-hmm. 50, eks siis praegu isegi mõtlen, et võibolla suva sa arvuti ja mõtlen mm-hmm. ikkagi ära ja enda läbi. Aga no ma ütlen, et selles suhtes, et ta on nagu minu jaoks täpselt see mäng, et osad kiidavad seda nagu taevan, aga samas ma mõtlen nagu eksklusiiv mänguna Last of Us nagu toimis minu puhul palju paremini ja Uncharted. Et selles suhtes, no mul on ka, ma ei tea, viimasel nagu mingi räige beef nende open world mängudega, et nagu story ise on tuus, aga see, et sul on nagu mingi üligigantne nagu kaart, see on nagu minu jaoks täiek turn off. Mm. Noh, aga sa ei pea seda mängima niimoodi, et mõjub sul jõki kantsene, et sa võid vaadata. Seal on lahe koht, kui ma kunagi ei lähe, ma lähen storyga edasi. Mm-hmm. No jah, aga samas see mäng sunnib sind nagu leveldama, sest muidu sa nagu järgmises missioonis nagu kõrbed haledalt, no, aga on see level cap tehtud. Jah, aga ta teeb seda nagu loomulikumal teel, kui mingi, ma ei tea, Odyssey digi. Mm-hmm. Aga jah, selle mõttes küll, jah, sa ei saa kohe nagu edasi minna. Ma mäletan, et ma tegin seda, ma jooksin kohe üle kõrbe, mm-hmm. läksin järgmisesse linna ja siis hakkasin kõrval missioone tegema ja siin on umbes niimoodi, et mm-hmm. nope, ma hakkan nüüd midagi treima lihtsalt, et nagu levelid saada juurde.
aga hästi ilus, tõesti see kõrbekohad eriti, kui sa kõik üksed seal kõrbes ringi. Ei, maailm on ilus, selles suhtes, et ma ei ütlegi, aga... Teesõnniga mootor. On jah, ja, õige. Tessima engine. Aga noh, ma ütlen, et selles suhtes, et pärast seda, eriti see tekiski kus juures, tegelikult see beef tekis pärast seda, kui ma Breath of the Wildi mängisin. Beef. No aru saada ka, sest üks on lihtsalt niivõrd, ma saan aru, et ma ei ole kunagi mängis. Väike seletus video inimestele, ma panen enda arvutile läpaka laadija järgi. Tandab, arvutile laadija järgi lihtsalt, jah, läpakale laadija. Ok. Aga ma saan täiesti aru, kui sa Breath of the Wild pikalt mängid, siis see tekitabki efekti, kus kõik teised suured open world RPG'd ei ole enam see sama. Jaa, lihtsalt see Breath of the Wild teebki seda, et vahet ei ole, mis sa teed seal maailmas. Ta tekitab sellest nagu sulle oma ette seikluse. Mm. Aga teised nagu mängud minus ei tekita seda tunnet, et no, see on nagu seiklus. Seda tunnet, kui tihti peale kaotabki see isi, kui see on maailma parim RPG, see tööülesanne, et nüüd ma pean selle nimekirja ette võtma, ma pean need asjad ära tegema, et ma saaksin kõrgema leveli, et ma saaksin minna sinna missioonile ja kõik see, et see peaks mõjuma nagu loomulikult, umbes nii nagu ma saan aru peatud Valdis, nii nagu räägitakse selle Ghost of Tsushima kohta. Mm-hmm. See peaks sama nagu case olema selles mõttes. No kui ta niimoodi on, siis ma arvan, et ilmselt mulle see mäng meeldiks. Või ma arvan, et see on vale reklaam, see on väga tüüpiline, käid ringi ja võtad maha mingit vastaseid. No eks kunagi näis, selles suhtes ma ei tea, kas ma teda nüüd avapäeval mängin, aga mingi hetk ma kindlasti proovin. Sul läheb juba ju... Juulis. 19 juuli. 17 juuli. Või 17. 19 juuni on ju lastavas, siis see oli 17 juulil, jah. Niimoodi. Nii pidi käis see. Valem. No põhimõtteliselt kuuajane vahe oli siis. Põmst, jah. Võt, aga ei, selles suhtes ma läbi teen ta kindlasti DLC võtan ka, et aga lihtsalt, noh, ma ütlen, et ma enda jaoks ei suuda nagu seostada, et miks nagu nii palju haipi selle mängu ümber on. See on selline hea generic mäng, mis rahuldab su sellised põhilised vajadused mängud osas. Ja end tensam, pigem, sest robotid, need mahavõtmine on lahe, see süsteem, kus sa tõmbad need tamiilid, need nöörid viskad maha, kus nad jäävad kinni umbes niimoodi, kuidas sa saad üle võtta neid ja selle robot ma ei ole ühel asjale seal pihta saanud, kuidas ma no see relva, see nii-öelda damage loogika või see, et kas ma peangi nagu nii-öelda relva siis nende attachmentitega upgrade ima, et ta oleks parem või ma pean kuskilt poest ostma nüüd endale mingi parema vibu või ei mäleta. Jah, seal oli selle mingi kohaliku, mis igane see valuuta seal oli, sellega jah, uuendad oma relvi. Ja sest... igale robotil oli vastav ju ämma ka võimselt, mida kasutan nende vastu, kui meiks siia. Seal oli jää, siis palju seda elementi teemat, et kas oli jää ja tuli ja... Sellele ma pihtan, ma kogu aeg tava on olnud. Seal on jah, kesed võitlus sa saad hästi kiiresti vahetada, et selle roboti vastu hoitab see ja nii edasi. Ma ei ole isegi seda tähele pannud. Shieldi maha lööma ja siis saad sinna neid helleseid kohtasid tulis. Siis seda osa peab lugema. No võt. Kuigi on, selles suhtes mul on tore ka nagu siis, kui ma lihtsalt pool tundi kulutan. Aga nagu... sa saaksid hoopis seda mingi 2 minutit. Aga siis mul kaob see võlu ära, see on liiga lihtne. Ja see kõlab nagu töö, aga ma pean nüüd lugema hakkama selle mängu kohta. Oh, God damn it, nagu... Kodune töö, et ma ei saa täna mängida, ma pean mängu kohta lugema. Valmistud peksemiks nagu. Jah, võt. Aga ma ei viitsi rohkem selle mängu kohta rääkida. Okei. Tore mäng on. Kõik mängud, millest me rääksime, on toredad ühel või teisel kujul. Mõni rohkem kui teine. Traditsioonilises võtmes nii-öelda. Enne veel, kui uudest juurde liigume, siis level1.ee sealt võite leida Lauri artikli Hitman Absolutioni kohta. youtube.com/level1.ee seal on jätkuvalt see podcast, eelmise nädala podcast ja kõik eelnud podcastid, no kõik ei ole, aga viimase aja podcastid. Koroona omad ja siis maadleja mäng oli lihtsalt maadleja mäng. Maadleja või mäng. See ei olnud terve podcast. Ja üks, aga see on üks oluline osa. üks oluline osa level 1 ajaloost. Meie YouTube kanali ajaloost, kus on ka Warzone'i teine episood jätkult olemas. Ja mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, Last of Us Part 2 19. juuni ning täpselt samal päeval peaks Switchile jõudma Burnout Paradise Remastered. See toob Switchile või? Ja.
See on üks mu lemmik arkaad automäng. See on jah, üks parimaid automäng üldse. Mm-hmm. 23. juuni, ehk siis jaanilaupäev, ei pea ilmtingimata lõkke täis ümber jooma. Istuma ja täis jooma ennast. Võib, sõna õitad. Jah, kas on veel mõni tegemus, mida jaanilaupäev teeks? Jaa, saun. Ei. Ujumine. Kaasmaala selle lõuga andmine. Alkohol ja ujumine. Parim kombo üldse. Rääkides ujumisest, SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom Rehydrated jõuab sel päeval poeletidele. See ei ole mitte triple ei mäng, see on, ma ei tea, okta ei mäng. Okta ei. Oota, vahepeal pidi tulema uus SpongeBobi animatsioon kinadesse. Aga? Ja see lükati edasi, sest noh, kõik asjad on lükatud. Ära. Ja tundub, et see mäng pidi tulema umbes samana välja kui see film. Ja film, noh, mängi ei paigale, aga film lükati edasi. Mm-hmm. Kas teate, et SpongeBob on gay? Ja ma nägin, jah, mingi Nickelodeon on pani kuskile mingi positiivse üles ja kogu internet läks endast välja. Mhm. See on okei. Ma isegi vaadan, mis see poistus on okei. Okay. Ma ei tea. Lihtsalt. Selles suhtes Patrickuga kaks parimat sõpra nagu why the fuck not elavad teinad ise kõrval ka. Lasku tulla. Ja 25. juuni Anno History Collection PC-l ja Mr. Driller Drill and PC ja Switchi peale. Ah, see oli see Bandai Namco mäng vist. Vist jah. Sest mulle tuli uudiskiri ka siuke jälle, et mingi Oh, meil on sulle uudis, meil tuleb see mängis, vaata mingi Mr. Driller. See võib kind of fun olla too. Ma ei väidagi seda, aga lihtsalt nagu... Meil on sulle uudisid, ja. Mr. Driller. Kui ma olen toredesse, kus oli Mr. Ei. Driller sisse, siis see vastuseks ei ole see mäng. Kindlasti mitte. Ma ei seda praegu kus juures, ma siit vaatan PlayStation 5 uudist. Yeah, yeah. Aga ma arvan, et see juhtub kui nii panna. No nii, need olid mängud, need olid enne uudiste seksioonid. Nüüd liigume uudiste juurde. Kõige olulisem teema, mida me juba õrritasime enne. PlayStation 5, me lõpuks ometi nägime selle ära, see näeb välja nagu futuristlik ruuter või siis Dubai kõrghoone. Või pardinokk. Donald Ducki pardinokk. Teeme nüüd niimoodi, et me ei hakka rentima seda välimus, sest see on jumal okei. Okay. See on meemideks ribadeks tehtud. Et, aga see on naljakas lihtsalt. See on, pigem on naljakas nagu see, kuidas internet reageerib sellele ka nädala aega hiljem ja jätkuvalt reitakse mingeid fucking kommentaar ja meeme sellest. No, Xboxi, uus Xbox on iga välja, et selle kohta võib midagi teha, vaata. Aga PlayStation näeb nii põnev välja, et sa saad meemideks teha. Või neksida muidugi. Tehti ka. See läks mõnus mõõda siis. Jaa, kõigest tehti. Minu kõigest Xbox tehakse. On keiteritud mulle, kus ma näen, et PlayStation on seonduvad infot ilmselt. Aga ei, selles suhtes, et kas me räägime üritusest praegult või lahkame seda? Millal siis veel? No ma ei tea, ma mõtlesin, et äkki sa tahad veel nagu hoida seda pinget ja siis lõpuks tulistama. Ei, no selles mõttes, et siin ei ole nagu väga enam pinget, mida hoida. PlayStation 5 kuulutati välja, nagu siin ei ole sellist, et oi plää, millest nad nüüd rääkima hakkavad. Ma olen elevil. Hind. Hinda me ei tea. Hinnast on ka jätkuvalt nädal aega treitud. No sellest on rohkem. Ja juba rohkem midagi pool aastat. Mis see lekke oli? 599 midagi? No seal on nagu neid nii palju erinevaid. Aga tuleb kaks hinnaklassi pead tulema. Kaks hinnaklassi jah, sest üks on kettaga versioon, ehk siis Blu-ray lugeja ja siis teine on lihtsalt digitaalseid mänge jooksutav Digital Edition, mis näeb sümmeetrilisem välja. Tänu sellele, et tal plaadi lugeti ei ole. Mis tõenäoliselt on siis ilmselt mingi 100 eurot odavam? Kui... Jah, võibolla vähem. Kuigi see Blu-ray mängija ei maksa tänapäeval nii palju, et sa peaks nagu tegema selle soit odavamalt, aga 100 eurot või mis iganes raha tähte odavam oleks ta nagu ostjale nii-öelda huvitavam, et miks ma pean maksma soiti rohkem mingi rommi eest, mida ma nagu nii ei kasuta. See on tervitatav nähtus. Ma praegu mõtlen, et kas ja kuidas nagu jätkata järgmise generatsiooni puhul, et mul on sama teema. Mul on plaadi peal võibolla mingi 5 PlayStation 4 mängu, et kas mul on vaja PlayStation 5L seda kettalugajat või mitte?
No, mul on selles suhtes veel siiamaani siuke so-so, et millise masinaga kõigepealt nagu mm-hmm. nii-öelda jätkata, sest jõudes nüüd sinna esitluseni, siis ütleme niimoodi, et peale Spider-Mani absoluutselt põhimõtteliselt, no ja see Tokyo, mis ta oli see? Tokyo... Ghost Runner Tokyo või mis ta oli? Ghostwire. On üks mäng, aga Ghostwire Tokyo, jah. Ghostwire Tokyo. Oh, Horizon Zero Dawn 2 ka, jah. Käime mängud siin selle nii-öelda järjekorras, mis nad mul postitusse märgitud on. Esimene on siis Spider-Man Miles Morales, mille ümber oli hästi palju segadus, sellepärast, et keegi ei osanud otseselt välja öelda, millega täpsemalt tegu on, kas ta on nagu täisväärtuslik järg, kas ta on DLC. Lõpuks selgus, et ta on nagu selline spin-off nagu oli Uncharted Lost Legacy, ehk siis ta on nagu siuke enam-vähem sarnanev enda eelkäijale, lihtsalt on natukene väiksema skoobiga. Täismäng, aga lühike. Ja, pool täismäng. Pool täismäng, ja. Üks siis sama mängu maailmaga uus tegelane, ja uus sisu ja uued animatsioonid ja tegelikult siin on väga palju uus asju. Aga kas oli väga raske välja, et mis see on? Jaa. Nagu, see... Miks te tõmmate tillist? See on teine osa. Ei, see on DLC. Ei, see on nagu Lost Legacy. Okei, oli raske seda kohe välja. Siis nagu... selline naljakas. Jaa, aga samas, noh, lõppkokkud, see, ega see nagu ei ole vahet inimesed ikka vastavad selle. Jaa, see tundub tuus. Aga see tundus, jaa. See, noh, Miles Morales, see soeng on lõpuks ometi normaalne. Ütleme niimoodi, et see oli küll siuke, et vau. Wow. Et see on juba mäng, mida nagu mängiks. Noh, Spider-Man oli suurepärane ja Milesiga saab selle ainult veel parem. Kuigi nad ei tõenäoliselt kuigi nagu Marvel Spider-Man 2 ajal tuli peab olema Peter Parkeriga. Nõme kommentaar. Kõik on, no see on, oleneb, me teame ka miks. Oleneb, kus sa vaatad seda esitust. Jah. Ja kellega aga koos. Jah, aga lihtsalt... Samas on nii loogiline, et ta panevad sinna Milesi sellepärast, et sul oli üliedukas... Into the Spider-Verse, sai Oscari ka veel. See oli fucking fantastiline film, 2019 parim täpselt. Film. Absoluutselt nõu. Peaks ära vaatama selle. Ja selle populaarsust, noh, plus võib arvastada seda kõike muud maailmast toimivad, siis on see teist aru saada. No jah, aga nad ehitasid seda Milesi nii-öelda, no, Milesi juba üles tunduvalt enne seda, plus nagu Miles on olnud koomiksites ka ääretult populaarne, et kui eksisteeris paraleelselt siis nii-öelda see main universe, eks siis 616 ja siis ultimate universe, kus oli nii-öelda sellised uuemale generatsioonile disainitud lood, siis nad tõmbasid ultimate universele vee peale enam vähem, aga Miles Morales tõssid nii-öelda päris universumisse koomiksites. Küsin seda, et kas see Milesi nagu taustalugu on enam vähem analoogne nagu oli Peteriga. Mis mõttes? No, et ta sai samamoodi jämlikult amustada. Ma ei mäletagi. Või on oli... nagu mingi teine taustalugu? Midagi vist erines sellepärast, et tal on veist teissugused võimed ka. Ehk siis loogiline oleks, et oleks kuidagi erinev. Mis mõttes teissugused võimed? No natuke erinevad. Ta kui hüppab teismoodi või? Jah. Pritsid teist maailma. Pritsid teist maailma. Nagu nägid filmis ka, et oskas nähtamatuks muutuda. Ah jah, oli hea filmis. Jah. No nii. No võt. Nii hea film. Nii kuidas, hea film. Kuidas sa ei mäleta seda Ragnar? Ja teile see oli ka, et oli nähtamatu. Jah. Kas oli aru saada, sina kui fänn said aru, kelle vastuda võitama seal hakkab? Meil on nagu see Nintendo Switchi mängu, see Armsi tegelase kohati. Mida ma tean, et selle tõttu, ma räägin kuskil meemi sellest, et see umbes, et... Ai, ma sellele väga ei keskendunud, ma lihtsalt nagu jälgisin need väiksemad detaile, kus need kostüümi küljest need tükid ära lendasid seal ja sellised asjad. Luges piksleid. Lugesin piksleid pigem, jah. Kas on nelikaas või mitte? Ja kaadrisagedust ka. Mis seal järgmisena? Järgmiseks on mul märgitud Horizon Zero Dawn 2, ehk siis Horizon Forbidden West. Nad hülgavad selle Zero Dawni. Nagu praegu... ma ei pannud nagu seda selle kronoloogilist järjekorda, vaid ma panin nagu selle... Highlightid, jah. Panin nii nagu... Eks siis väike spoiler sulle, Aloy läheb läände. Ma sain sellest ise ka aru. Aga see ei ole lubatud. Ja siis see on forbidden. See on forbidden. Aga tundus juba näge, et sa pujuda veel.
Lõpuks ometi. Innovatsioon. Innovatsioon on alati see, mis nagu mängutööstust edasi viib. Võime sukelduda. Jälle on maailmas mingi asi, mis rikub roboteid ja keskkonda. Ma pigem Stenil küsiks seda, et kas see on vajalik järg. Horizon Zero Dawn või? Jah. No selles mõttes, et ta on hästi edukas mäng, seega rahalises mõttes on ta väga vajalik. Ei, no rahalises, aga mõtlen loolises mõttes. Absoluutselt mitte. Okei. Okay. Esimene mäng ei olnud isegi vajalik. No nii võttes küll, aga ma arvan, et kõige Gamesi töötajate jaoks, kellel on vaja siis kindlustust maksta ja, ja autorenti ja mis iganes, siis nende jaoks on väga vajalik. Hääl näitle oli vahetanud, see oli nagu veist nõme. Ashley Burch juba enam. See või siis tal oli hääl väga ära, aga see hääl tundus murre. Nagu... Hääl on pommakas oli. See tundus nagu väga off kuidagi. Mida? sa oled just kuradi robotitega kakelnud ja sa tahaks nagu rahu, tõmbad selle viski endale sisse ja see on, vaat, fuck, jälle. Jälle, poisid jälle. Fuck, ai. Kõik ei ole nagu Justin Roiland, kes teeb oma purjus riiki häält niimoodi, et ta jooki viskit. Aga ei, väga äge välja, purjupidene. Ei ilus nägi välja. Jah, ei selles mõttes, et saab mängitud kindlasti. Absoluutselt. Kindlasti on nauditav. Jah. Ja siis saab jälle poolele ette. Mulle meeldib see, kuidas nagu Sten alati on see, et sa saad aru, et tal on nagu nii hype sellest mängust ei ole, aga ta üritab delikaatselt. Ei, no selles mõttes mulle Horizon Zero Dawn tegelikult väga meeldis. Nagu, ma mängisin selle läbi, see oli nagu fun, aga lihtsalt see ei ole nagu mingi selline asi, mida ma nüüd meenutan, et oi plää, et ma nagu lähen praegu ja tahaks nagu uuesti seda algusest alustada või siis nagu lihtsalt teha mingit kõrvalis asja. See oli nagu see kogemus algas hästi, lõppes hästi ja siis ma panin nagu selle kogemuse enda kogemuste riiulile ära ja siis kõige kõrgemale, mul ei ole vaja seda alla võtta uuesti. Ja ma eeldan, et Forbidden West on umbes samasugune. Ja võibolla Sten siis nagu ütleski paari sõnaga seda, mida ma nagu enam vähem mõtsin, et ta on nagu äge mäng, aga kuigi siin kohal on võibolla huvitav märkida seda, et kuna see on jätkuvat Tessima mootor ja kuna kui Siima käis ju seal Grille Gamesi juures seda need mootoreid Euroopas üle vaatama, siis ta valis just selle mootori, siis ma eeldan, et mingid ütleme, need siuksed saavutused, mida visuaalselt Kojima tegi see Death Strandingus, mis kuulutab visuaali eriti, kindlasti on ülekandunud ka siis Forbidden Westi. Sest nad kindlasti ise nad vaatasid ka, mida nad suutsid, mida Kojima meeskond suutis teha. No ilmselgelt see on ju PS5 mäng ka juba. Eeg siis tuleb olnud hästi palju mingi vedeliku efekte kindlasti. Ja aga samas ja hologram Kojima kuskil on ka. Inimesed näevad palju realistlikumad välja kui mõnes muus mängus näiteks. Äkki sellepärast ongi Aloy hääl muutunud, et see on uus generatsioon. Jah, sest ju esimese mängu suuri probleem. PlayStation 4 lihtsalt kompressis Ashley Burchi hääle ära. Nüüd on nagu päris nagu hääled ämber. Ja ma arvan, et näonimtsioonid on oluliselt parandatud. Reitracinguga audio on nüüd. Jaa, rääkides asjadest, mida on oluliselt parandatud, siis Demon's Soulsi remake. See on Bluepointi järgmine projekt, millele nad varasemalt ka väga, väga nii-öelda korralikult vihjasid ja siis see sai tõeks. Bluepoint on siis studio, kes tegi Shadow of the Colossus uus versiooni, mis oli ka väga hea. Väga hästi tehtud. Et nad oskavad asju uueks teha. See, selle puhul oli see, et vist internet reageeris selle kaadrisageduse väljaütlemisel, et seal tuleb nagu see, et mängi ise vist on muidu 30 kaadrit sekundis 4K's, aga et sa saad nagu ka seda siis downscaleida 60 kaadrit sekundis mängida, ehk siis ilmselt full HD's 60 fps. Ma seda ei panta jälle. See kuskid YouTube'is videotest käis ka selle läbi, et mingi nagu hull pasa rahe lendas ka, nüüd mõtlesin nagu what the fuck, et sa saad Demon's Souls'i remake'i, mida sa viris? No täpselt, jah. See on väga, väga ilus välja. Jah. Ratchet & Clank Rift Apart näeb ka ilus välja. Nägi välja nagu mängi, mida ma ilmselt ei mängi. Tõenäoliselt, jah. See on tore, et ta eksisteerib. Yeah. Et seal on see uus, not for me. Uus tegelane, kes kuulub lombaksi rassi. Jah. Ratchet'i naisust versioon. See on mingi dimensioonide vaheline hüppamine. Yeah. See on kajastub mängitavuses ka, et seal on nagu mingi rift on nähtaval, siis saad sinna niimoodi hüpata. Ja Clank ja siis rassid satuvad eraldi maailmundesse. Ja... Raks ja tõenäoliselt, jah. Raks ja Kolks, jah. Ma pole ikka veel seda filmi vaadanud aastaid hiljem. Aga see pidi päris hea olema. Räägitakse, jah.
mängi esimene osa läbi, see ma ei viitsi. Sama olema. Ja ma ei viitsi. Ja, sa saad paari tunniga kogemuse ma saan selle, see võtab tunduvalt vähem aega. Ja avastasin, et youtube.com/level1ee sealt on leitav esimese Ratchet & Clanki mängu video. Vabandust, Raks ja Kulks. Raks ja Kulks ikka. Mm-hmm. Rift Apart kahjuks on hüljatud see kuidas ma ütlen traditsioon, et nagu oli PS3 peal olid need alapealkirjad olid sellised kahemõttelised mm-hmm. A Quest for Booty ja mis need veel olid oota, otsime üles need olid päris, päris mahlakad see kui on ehk midagi hästi tüüpiline pealkiri mm-hmm. Rift Apart ja kuidagi nad lähevad selle lihtsalt obvious asja peale mhm Going Commando Up Your Arsenal Nice okay. A Crack in Time ja siis Tools of Destruction ja Internet see on nagu sellised yeah, lambised asjad hakkas minema sinna normaalsuste puhul Full Frontal Assault on spin-offi oma ja Size Matters yeah. See on ka oluline Mis studio seda teeb? Insomniak, jah. Kus see selles mõttes oli huvitav, et nad toovad nii Spider-Mani kui ka Ratchet & Clanki kohe sinna esitlusse. Ma mõtlesin, see, et kumba mängu rohkem investeeritud oma aega ja higi ja verd. No ma arvan, et seal on erinevad tiimid ikka. Ma loodan. Resident Evil 8. Steni lemmik mäng. Jaa. Väga tuus nägi välja. Mm-hmm. Siis... Mulle oli kohe nagu see hype vile oli nagu laadset. Resident Evil Village. Village, jah. Mm-hmm. Number 8 oli ka seal. Ja number 8 on ka, et ja nagu varasemalt leketest anti juba teada põhimõtteliselt siis selline Euroopa setting, lumised külad, libahundid. Jah, ja see peategel on jälle see Ethan. Ethan ja. Mm-hmm. One Hand Ethan. Jah. Sest seal traileris juba jäi ka käest ilma põhimõtteliselt. Mingi taam imesta kõnti, ütleme nii. Käekõnti. Verist käekõnti. Mm. See ei ole mingi nali, see on nagu reaalselt that happened. Jaa, ma nägin. See leid saset sellest trailerist. Sa väljendas seda, et imesta kõnti. Imesta kõnti, jah. Ja mis on siis? Mingi naine imes selle mehe kõnti. Jah. See on ühe tiivel, nagu see käib asja juurde. Ja väike kõndi imemine, nagu come on. Et väike siuke luudi natuke nagu bone marrow. Okei, vaene Ethan. Täitsa tore traileri selle tehtud ja ma nägin mingi developers kommentaari ka, kus nad näitsid seda UI-d, mis enam-vähem sama oli, mis seitsvendal. Ja jätkavad ja üksikisiku vaates, kes siis veel pole aru saanud. Aga see on lahe, et nad jätkavad selle sama teemaga, et nad ei öelnud umbes niimoodi, et me teeme nüüd kuuendale järje või midagi. Jah, no. Oi, blin! Peaks kuuendat mängima uuesti. Praegu neil on siis... Me võime koos teha seda. Praegu neil on kaks seeret siis käsil. Neil on esiteks remake'ide lainetus jätkumas ja siis seitsmendaga alanud see first person seerie. Ethan Saga. One Hand Ethan. Ethan One Handed. Jah. Aga ei, väga äge, tõesti. Libahundid, ma ei tea, kas libahundid on varasemalt ka olnud Resident Evil seeres, kus ei ole. Jah, tõenäoliselt mitte. Seal on igast muud siit olnud. Kõik mõeldavaid koletisi, aga libahunte mitte. Aga lihtsalt libahunt on jälle põhjendatud. 9. osas vampiirid. Iitse neidusega. Ma saan aru, et siis läheb nii kuskile mineviku hakkab seda selgitama, kus tegelikult nii-öelda Umbrella või siis tiivaerus üldse see asi nagu pärines. Iitsetest aegadest mingid nõiad. Mekendased ringi mingi asja. Oh jeesus, nice. On see kui mulja vähem traile põhjad, ei. Aga ei, väga. Jah. Nii, liigume edasi. GTA 5. Räägime sellest, kuidas nad seda showd alustasid. Mis sa spoilid? Fucking GTA 5 ilmub juba 4. Korda uuel platformil. See on nagu päris rits. Sa alustad aastal 2013 Xbox 360 PS3 peal. 2014 sa jõuad Xbox One PlayStation 4 peale. 2015 jõuad sa PC peale. Ja nüüd siis 2021 jõuad sa PlayStation...
kuues kord siis põhimõtteliselt. Ei, no selles mõttes ikkagi... Uue põlvkonna või nagu selle uue astme teed. Mm-hmm. Nagu sa paned ikka need samasse patta. 2021 siis jõuab GTA 5, PlayStation 5 ja Xbox One peale. Tähendab Xbox Series X peale. Mm-hmm. Ei, selle pühad ajavas nagu palju võib ühte mängu lüpsta. Kui fucking populaarne see on, see on ikka jõhker tegelikult. See on nagu rets mõelda. Kui sa võtad top listi lahti, mis on PS4 peal müünd mänge, siis on GTA 5 on mm-hmm. jätkuvalt aastal 2020 mm-hmm. on GTA 5 seal esimene mm-hmm. teine vist oli FIFA või kolmas siis mõtled, seda on nagu müüdud mingi 130 miljonit ja ikka leidub inimesi, kelle seda ei ole veel ma kujutan ette, et nad ei tee seda nii-öelda smart deliverit ka selle uutele genitele ei usu küll väga nagu et, miks nad peaks, no sest nad ei ole nagu siiamaani üldse mitte midagi et see ongi see, et Aga võssite lüpsame teilt veel nagu kõrdi järgmise 60 euroid. Võta ära küll. Osta, kla, sulle meeldib see online. Ja. Anname sulle, mis seal oli iga kuu saad 6 milli või? Aga see oli hea PlayStationi kasutajatel iga kuu kuni selle siis uue versiooni ilmumiseni saad nii palju. Ja GT Online jõuab jälle hiljem vist sinna PS5 peale. Mm-hmm. No enda peavad seda optimeerima uute serverite asjade peale. Aga 2021 GTA 5. Kes ei ole veel GTA 5 mänginud, saate 2020 või 2021 uuesti mängida. Olso see tähendab siis, et GTA 6 nagu me juba ütlesime ühe korra tänu nendele kredi reklaamirahade puudumisele, et way down the line. Mm-hmm. Chill the fuck out Twitter GTA 6. Teame, et GTA 6 on mingil kujul tulemas. Ja, selle nimi on GTA 5. RDR 1 siis nagu remake on tulemas, nii nagu väidetakse. Loodetavasti. Väidetavalt. Eks siis Rockstaril on tulemas head ajad, siis see PlayStation 5 versioon jälle teenib neile mingi nädalaga või paari päevaga miljard dollar. Jah, tõenäoliselt nagu rits. Teenivad ühe päevaga sama palju, kui mõni studio teenib terve elu jooksul. Nüüd loetlen... Poisid suplevad raha. Tõenäoliselt. Loetlen ette portsu indie mänge. Antke mulle teada, kui miski kõnetad teid Bugsnacks juba läks meelest ära, mis see oli mingi putukate ehitamise teema Goodbye Volcano High see oli umbes see, et nagu kui on olemas indie mäng nagu sõnaraamatus, siis see peaks pilt olema seal all Jet the Far Shore juba läks meelest ära, mis see Blurna, mis on Kena, Bridge of Spirits see on tuus see oli armas see on nõinukas Little Devil Inside tundes tuus. See on see, mida tabas rasismi süüdis. Jaa, sest neil olid need stereotüüpilised Afrika maskid, suured huuled ja pärismaalased nii-öelda. Jaa. Oddworld Soulstorm. Issem kui lahe, sest Oddworld tuleb uuesti tagasi. Yeah. Normaalse Oddworldi meguna. Mis on, The Battles. Juba läks meelest ära, mis see on. Palur rääga, mis see oli. Stray oli see kassimäng. See oli nunnu. See oli äge. Kasside robotid. Kas Battles ei olnud mitte see mäng, mis pidi Epic Gamesi sinna poodi tulema stiilisaala, mis need on, see Journey ja süksed asjad? Plurnevigi. Ma ei kujuta ette, aga mul ei tule see pilt ka ette. Samas nagu iga fucking indie mängu nimi on suht sarnane mingile teisele eelmisele. Battles, Inside, Limbo. See on vist jää midagi sõike... Nüüd sa loetid ühes tuugil mängi. Sõike absurlik. Sõike veids muinas jutulik. Ja siis Solo Rush oli ka mingi asi. Kas see oli mingi collectible card game või midagi? Oota, ma vaatan kohe, mul on siin õnneks linkid YouTube linkidele. Aga ei, see ei saa tead meelda. Ja see oli ka mingi kunstiline teema. Indie Ramps. Ghostwire Tokyo nägi... tuus välja. Samas ta tundus väga ei mulle nagu selleks VR-i mäng. Mulle nagu meenutas selliseid esimese Xboxi ajastu kuidas ma ütlen selliseid julgemaid mänge nii-öelda, mis ei üritanud pürgida kuskile edetabelide tippu, vaid lihtsalt olid nagu sellised veidrad for the sake of being nagu different heas mõttes selles. Selles osas. Ei, ta nägi hästi huvitav, nägi välja, kindlasti ma tahaks mängida seda. Jah. Üksik isik vaatas, see oli nagu veits üllatav. Ma ei tea, kas see oli varasemalt välja kuulutatud. Minust ei ennud, minust see oli teist uus info. Aga jah, see oli ikka nii-öelda üllatav osa. Mis me nägime, oli ju mingi konseptuaalne trailer, kus see mänguarendaja, kes muutus meemiks, Egomer rääkis. Kes ära läks suudis? Jah, see tütarlaps. Energiline tütarlaps. Võtame, äkki ma liian ta... Äkki ta solvus sellepärast, et temast meeme tehti. Ei, tal ritsilt meeldis see minu mõist. Või nii.
Ikumi Nakamura oli tema nimi. Ja juba, ütles, juba läks meelest ära. Ütles mängu kohta, siis kui see E3 välja kuulutati mullu. It's spooky. It's spooky. Ja ma mäletan, et see oli kuldavärt. It's spooky. Nii, need muud mängud on siia eraldi sektsioonina välja pandud. Project Athia, see oli see Square Enixi oma. Gary Witta oli sellega seotud. Mis ei ole isegi eksklusiiv mäng. Tuletame meelde, Gary Witta on scenaarist. Rogue One. Rogue One After Earth. Ja ja see kuridi Animal Talkingu talk show, mida ta teeb Animal Crossingus. Okei, ta kirjutas 4 episoodi Star Wars Rebelsis ka. Ta kirjutas Walking Dead The Game'i esimese hooaja koos Sean Lanemani ja Jake Rotkiniga. Vahiba, noh. Final Seasoni ta oli writer ja konsultant. Aga mida ma lugesin, et ta koondas kokku mingid fantaasikirjanikud ja endiga koos tegid uue maailma selle mängu jaoks. Mis, ma ei tea, kui palju seda gameplayd oli, siis kõik nõusel olnud pre-recorded nagu pre-animeeritud. Pre-recorded? Aga välja, iga tipidi tuus. Mis meil siin veel on selline asja nagu Pragmata, see oli see Capcomi imelik Death Stranding. Kojima-esk värk. See mingi kosmose kostüümis kõndis meil, et mingi laps oli seal. Ja siis kuksid kosmosesse kahekesti. Ja see nägi välja nagu Death Stranding. Ja. Siis on meil Godfall. Näidati uut trailerit. See oli jumal iga välja. Ja, see absoluutselt... The most generic launch game üldse minu mõnest. Gearboxi. See publishing vist oli. See meenutas täpselt esimesi neid God of War. Mäletan, see meenutas, minule meenutas see seda veits seda ajastud, kui Warframe ei olnud veel nii hea. Ta launchis ka minust PS4 peal või midagi sellest. Või noh, PS4 launchi ajal oli Warframe olemas. Eks see on nagu selline ajast, et nagu mängid sellepärast, et sul ei ole midagi muud. Aga Godfall ei tundu selline asja, mida nad arendavad nagu lõpuni nii-öelda selliseks, mis Warframe täna on. Nagu praegu tänaseks päevaks ilvid uus mäng. NBA 2K21. Sackboy ja Big Adventure, ehk siis nad on hüljanud Little Big Planeti selle ehitamisosa ja lihtsalt teinud sellest platformeri. Ja Arkane'i Deathloop sai lõpuks ometi gameplay traileri. Ja. See oli nagu okei. Nagu konseptsioon. See oli nagu selline väga selline, ma ei tea, 60-ndate Dishonored. Jah, Aga see, et sa oled, nagu siin tehakse sellist... See ei olnud, ainus, ainus selle kuredi... kuidas ma ütlen? Noh, Deathloopi see teema on see, et sa saad alustada uuesti algusest. Jaa, et kui sama asja oli see... Uuesti, ja siis see... PC Game Show või? Ei, see oli ka PlayStation 5. Ma just panin tähele, et mul ei olnud see kirjas, see aga see oli see Housemarque'i uus mäng. Jah. Mille nad välja kuulutasid. Mul ei ole seda kirjas. Keegi kuulda Housemarque. Ma juba võtsin. Housemarque uus mäng, kus mingi naine crashib siis planeedile. Crashib oma spaceshipi. Nagu see oli see, mis ma algul arvasin, et on Farpoint. Jah, võimalik, jah. See kostüüm isegi ja see naisterahva nagu nägu oli täpselt sama nagu Farpointis. Põhimõtteliselt, jah, natuke meeldis. Returnal on selle nimi. Returnal, jah. Kolmand isegu vaates tunnukatega võitlemise shooter. See oli ka selline Death Strandingu stiilis. See on väga Farpointilik, oli küll tegelikult, jah. Oli, jah. Tundus põnev selle kahe pealt, et ma sain aru, et protseduuriliselt muutuv maailm iga kord, kui sa nagu suredi kõik see, et tundus bossidega. Pigem launchilik. Aga Deathloop isenesest, ma ei saanudki täpselt aru, kas teine mängija, kes siin nagu tapab, on siis NPC story scripted või on teine mängija päris. Et kas see on nagu üks versus üks. Jah. Ei tea. Mida ma ka tean, et Hitman saab kolmanda episoodi või osa tähendab? Fuck ja... Hells, yes! Ja see Burj Khalifa on vist õigesti öeldud, jah. See siis Burj Khalifa otsa saab minna. Saad minna kohtadesse ja tappa inimesi. Kõrgele pillivede kohale. Ja siis see nagu on triloogia viimane osa. Jah. Ja siis nad tõenäoliselt teevad Absolution 2. Reboot Hitman uuesti. Ei, Absolution 2, palun. Ja samamoodi nagu teine osa Hitman 2 Silent Assassin'i remaster või remake. Ja asi, mille ma unustasin nagu korduvalt kogu selle esituse jooksul ära, et... Kas ma ütlen ise? Noh. Gran Turismo 7. Ja, et Gran Turismo 7 näidati nagu põhimõtteliselt suht alguses. See oli vist peale Spider-Mani. See on see mäng, kus sa autoga sõid. Jah.
ja see on nagu näeb hästi kena välja, sest see on uue. See on Gran Turismo. Minu mõttes see on automäng. Sama kena välja nagu Gran Turismo GT Sport või mis iganes. Gran Turismo 4 nägi juba geniaalne välja. Selle mõttes, et mida rohkem uue Gran Turismo tulevad, ma ei tee enam vahet. Automängud näevad head välja. See on automäng. Ja. Selle üle ei ole mõtet olla hyped. See on automäng. Jätkuvalt, see on automäng. PC Games selle kuulutati ka automäng. Et ja kuulutas, see oli vana info, aga teile tuli välja see. Project Cars 3. Jah, täpselt, jah. See on ka automäng. Sa sõidad autoga seal, see on automäng. Mm-hmm. Aga see ei ole Burnout Paradise. Jah. Mis on, mida see, rohkem? See on hea automäng. On hea automäng. Teeme selgeks asjad. Gran Turismo ei ole hea automäng. See on lihtsalt automäng. Burnout Paradise on hea automäng. Forza Horizon 3 on hea automäng. On. Ja neli ka. Neli on ka. Alla on nagu mingi laul ja kontsert. Forza Motorsport. Mikit enda lähemale. On okei. Issa tõmal. Sest Sten tahab, et see mikro oleks mul kogu aeg siin suu juures. Sa lõpuks. Ja siis liigutada niimoodi. Jah. Wow, ärme nüüd hakka lõkkuma. Okei. Sa ei pea nagu vägistama seda. Ei, kõik on hästi. Kõik on hästi, palun. Poisid, kõik on hästi. Leti tähemal. Kõik on... Oi, halb. Nii, aga mängud. Oh. Oli seal veel midagi üldse? Ei, see oli kõik. See oli kõik. See oli terve artikkel, mille ma praegu ümber tõlkisin siia. Ega no PC Games Shield otsast midagi välja tuua ei olegi. Seal oli vahepeal oli mingi IGN-i teema ja Guerrilla Collective ja kõik sellised asjad, aga mitte midagi sellised põhjapanevat, mis oleks vist meelde jäänud. Ei. Guerrilla Collective kuulutati välja, et Disco Elysium jõuab Epic Game Store. See on nüüd Epic Game Store. Väga hea. Hämmastav või. Kui sul on juhuslikult... Postmata veel. Tahe teha Epic Game Store kontost enda põhikonto, millel arvuti mängi mängida. Kui sa saad uuesti selle mängu osta, siis Eesti abil valminud mina, mängu toetamine alati hea. Mina jah. Tahan seda Switchil mängida. Ma tahaks ka Switchile seda, jah. See oleks... See on täpselt selline mäng, nagu ma Animal Crossingutki mängin. Et nagu võtad mingi kümneks mintsaks korra kõrvale, teed seal paar seda ja. Valikvastust ära paned. Saad ühe vestluse niimoodi ja ära teha ja. Ja see oleks päris hea. Viimane kord, kui sa mängu tööle pani, siis ma tegin ühe vestluse ja ma sain surma. See on hea. Okay. Kas sa said südari vahepeal? Vist oli, jah. See on päris mõnus. Mulle meeldib, et see on lihtsalt, et sa langed masendus, sa lööd mingi prügikasti jalaga ja siis nagu moraal langeb nii madalane, et sa mõtled, et ma panen nende ameti maha, kuitid ma ei suuda. Nagu nii normaalselt, nagu triviaalset valikut, nagu mida, sa pole midagi keerulist seal ja siis tuleme sellise etiub sulle pära. Aga tulles tagasi selle, kuidas siis öelda, show juurde siis PlayStationi. PlayStationi, okei. Räägime sellest ka, et ringleb vandenõuteooria, et kõik need inimesed, kes seal vahepeal vahevideotes olid, on tegelikult PlayStation 5 peal renderdatud mudelid. Jah, Unreal mootori peal. Ei usu. Aga see on hea, see on naljakas, conspiracy theory. See, kuidas sa hakkate välja tooma, et need läigivad liiga palju. See on ilmselgelt ju mootoriga tehtud. See oli lihtsalt nagu halvasti töödeldud. Sinised tulukesed selle puldi ja konsooli küljes jälgivad sind. Tõestusmaterjal oli ikkagi see, et iga video alguses oli kirjas, et see, mida te näete, on kõik rendatud. On rili peal, mis siis on viie peal. Aga see oleks päris naljakas. Jah. Kui nad nagu mõtle, sa lased inimestel marineerida mingi kuu aega ja siis tuleb lampi nagu PlayStation blogi mingi postis, et jah, need olid tõepoolest renderdatud inimesed. See oleks päris hea, et see, nagu, see nagu, näiteks inimestel ära, milleks on võimeline mootor sellega. Aga ma tahtsin nii palju öelda, et tegelikult, noh, okei, see nagu võibolla ei olnud kõige parem show just nagu mängud osa pealt, et nagu palju sellest indie pahna oli seal, aga üleüldises plaanis ma arvan, et see tõmbas päris korralikult nii-öelda Xboxi senisele staffile tõmbas päris korralikult vee peale. Jaa, 12 juuli on nüüd see kuupäev, mida me peame ootama, kui näidatakse seda first party värki, eks Halod ja Forsad ja särgid. Mul selles suhtes nagu pärast seda viimast asja mul nagu kadus... Mõtled, PlayStation 5 all the way. Ei mitte seda, aga pigem nagu see, lihtsalt see, et mul on nagu nii kahju sellest, ei, et... Ei, PlayStation ei ole tänast episoodi sponsoreerinud. Ja. Sony PlayStation Eestiga mitte. Aga võiks. Aga võiks, Microsoft on... Panen enda kontonumbri praegu ekraanil. Kolm viimust numbri. Ma arvan, et ei, Sony kaartid. PlayStation Eesti leia meid sotsmeedias üles ja võivad meile
anda PlayStation 5. Aga, see oli see nagu vaata Last of Us 2 puhul oli mingi põhimõtteliselt üks negatiivne video ja siis seda hakati nii-öelda ülistama, et lõpuks ometi keegi, kes räägib tõde, kõik teised on kinni makstud. Ja kindlasti. Ja. Igastajas... mis oli skillsap ja siis ta ise hakkas ka Twitteris ütlema, et kuulge, et tõmmake normiks, et mitte keegi ei maksa mitte kellelegi. Et see, et mulle ei meeldinud võibolla nagu kõikidele ülejäänud teisele, et see ei tõesta tegelikult mitte siitagi. Igastajas jah, kurb on vaadata, kuidas Xbox vahepeal nagu teeb nagu hästi ägedat midagi ja siis teise mingi üritusega lihtsalt tõmba. Deflates the ball. Ja. Põmst siis Switch all the way. Switch, jah. Kui aus olla, siis jah. Ja no tegelikult jah, ei hakka valetama. Sest tänu Switchile saaksid PC peal Bioshocki mängima. Ja. Aitäh, Nintendo. Just. Tekitasite minus huvi, et mängida teise platformi peal mängu. See on mingi... Aga see on täpselt samamoodi, siis vaata see eelmise nädala väide võibolla, või see oli üleelmise oma, et Epic Gamesi tasuta mängud mõjutavad siin nagu nii-öelda teiste platformidele ka mängima hakkama, et no tõenäoliselt, vaata, see on hea näide nüüd sellest. See oli isegi tasuta, see lihtsalt ilmus selle peale, et sa läksid ostma teisele platformile. No just, sest ta oli odav, aga ilmselgelt ma ostan ka Switchile selle. Võt. Aga liigume siis... nii-öelda nüüd uudiste juurde. See oli juba esimene uudis. Siin on, et Sony plaanib PlayStation 4 veel mõnda aega toetada. Jah, seal oli siis see, ma ei tea, mis see UX user interface mingi asis või? Ma ei saanud päris täpselt. UX design, vice president of UX design at PlayStation. Et ühesõnaga Sonyl on siis... Matt McLaurin. Just, Matt McLaurin ütles, et neil on siis veel plaanis mõnda aega nii-öelda või andis vihjeid siis sellele, et PlayStation 4 omanikud ei pea kurvastust tundma, kui nad on selle näiteks praegu selle hetkel ostnud. Ja, ja Sony austab generatsioone, siis tõenäoliselt ilmub veel mitu aastat uusi mänge PlayStation 4 peale nagu FIFA 21, Life of Tiger 2, see oli see halb mobiilimäng. Või oli see Black Tiger. Tiger Woodsi mäng. Ja tõenäoliselt uus golfi mäng. Ei, see on nii nagu 3 ja 4 oli, et on tükk aega tulid ja mängud sinna. Ja mingid pahma. Ja FIFA-d. Aga jah, ei selles suhtes, et vähemalt mõnda aega siis Sony on oma poolt lootust annud, et ärge visake veel ära. No saaks päris üllatava, kui Sony ütleb sulle kohe, et jah, kui PlayStation 5 välja tuleb, siis... Destroy it, nuke it. Põhimõtteliselt on neljas osa nagu teliskivi, et visake minema. Selles mõttes, et ei ole vaja alles hoida. Ja, aga samas, kui mõelda nüüd tagantjärele, kuidas põhimõtteliselt mingi hetk ma nagu tundsin, et nagu süsteemi mõttes ka sind vaikselt nagu surutaks, et sa ostaksid prood. Lihtsalt see, et tava konsool nagu kohati, kui sa paned selle dynamic theme'i peal ka, siis nagu tava konsool on jumala koomas sellest. No jah. Eks see on äri mudeli juba, et anna tõesta samast asjad. Ühe sama asja mitte korda uuesti välja. Selles suhtes, miks mulle nagu Xboxi see mentaliteet meeldib ongi see, et reaalselt sa saadki ühe masina peal eelmise generatsiooni mänge ka mängida. Jah, mitte see planeeri, et eelmises kvartalis või üleelmises kvartalis asime uue konsooli versiooni veel ja ütleme, et see on parem versioon, mida me enne mingil põhjusel ei saanud teha, aga nüüd saime. Siis... Meil ei olnud piisalt raha. Me pidime müüma enne need ruuterid maha. Et... Selles mõttes, et sul ei ole mõtet enne teha, kui sa ei tea, kas su esimene konsool on edukas. Ja. Aga selle PlayStation 5 disaini suhtes, jah, ma arvan, et mingi disain oli kodus ja umbes vaatas oma valget ruuterit või antud musta ruuterit ja panid sinna kaks paperit, vaatas, ma olen geniaalne. Nüüd vaatab, kuidas meemid sünnivad Twitteris igal pool, tüübid tabased ära minu saladuse. Selles mõttes on nagu positiivne, et nad tegid midagi teissugust vahelduseks ja et see ei ole must konsool lihtsalt. Kui see variatsioon võib tulla, sellepärast, et Wii U kulutati ka algselt valgena välja. Isegi kui ta on must, see on mikku huvitavam välja, kui must kast. Mida me ei tea, on PlayStation 5 kohta veel, on kui palju see mahutab. No, mida mahutab? Andmeid.
või teame. On ju, terane ketas. Oli ainult terane ketas või? Yeah. Isegi alla tera 800 aa, midagi. Siis on pask. Ja, aga sellega oligi see suuremad. Teema, et noh, vaata digitaalse konsooliga nüüd tekis küsimus, et aga palju seal ruumi on. Mm-hmm. Et kõik arvavad, et peaks vähemalt 2 tera olema, aga samas Sony võib põhimõtteliselt näppu näidata. Ja... See on mingi 200 gigane Warzone põhimõtteliselt eksisteerib praegu. Jah. Et okay, võib vabalt panna gigas SSD sinna, sest kui sa mõtled nüüd 2 tera SSD-ed veel NVMe-ed, see on nagu fucking kallis. Mm. Ja sitte sa seda 500 eurosesse konsooli näiteks paned. Mm-hmm. See on nagu toot, mis selle kõvera tõmbab nagu hinnapoolest räigelt ja kõrgele. Jahutus on problemaatiline teema. Selle kohta oligi see, et miks ta nii suur on see konsool. Et, ta on hiiglaslik. Ja ta on ikka hiiglaslik. Ta vist pidi olema mingi... Kas see oli peaaegu 15 senti kõrgem umbes kui Xbox Series X? Mm-hmm. See oli ikka, see Series mingi... X on 30 senti ja, kõrge. See käis mingi võrdluspilt ringlis interneti, siis see oli nagu USB-aukude ja nende Drive'i lugejate järgi pandud paika. Mm-hmm. See no, sa saadki, kõrgus. Kuna Drive'i mõõtmed on kõigil standardsed, mm-hmm. siis selle järgi saad välja mõõta selle mm-hmm. ja ta oligi... Kui Series X on 2,5 seda Drive'i laiust, siis PS5 oli vist mingi 3 või 3,5 isegi. Et ta on ikka siuke päris... Peletis. Pirakas poiss, aga no kui ta jahutuse pärast on tehtud, siis no vahet ei ole. Ja, lihtsalt mul on see, et mina pean minema uut telekakappi sel juhul ostma, kui ma tahan ta nagu niipidi, horisontaali. Mm-hmm. On horisontaali. Jah. Yeah. Ta on nii pidi panna, et siis ma pean uut teleka kappi ostma. Mul õnneks on kõik nii kui praegu kappi kõrval lihtsalt püsti. Mm-hmm. Aga noh, niimoodi püstises asendis ma saan ta ilusti panna. Cool. Võibolla müüb AT ja ta AT&T yeah. maha Warner Brothers mängustuudio. Jah, käib jutud, et TNT, kes on praegu suurtes võlgades, sadades miljonites on, mis vanneb oma siis selle interaktiivse osa maha müüma parimal pakkujale siis võlgu kinnemaks. Mm-hmm. Mis pole no, üllatavad, et mis maailmas on praegu elame. Aga mis kõik on võlgu. Sinna alla lähevad siis Rapplema on võlgu. Rocksteady, NetherRealm Studios, Monolith, Avalanche. Take two oli. Ei, oota, sa mõtled, jah, jah, vabalt, kes nüüd seal all on, sorry, ma läksin juba praegu. Avalanche on vana laadise studio. Avalanche on see, kes teeb... Just Cause ja Mad Maxi ja... Jaa, see on Warner Brothers. Generation Zero ja... Jah. Mis nad veel vahepeal tegid? That's about it. That covers it. Aga jah, Monolith, mis Monolith tegi? Need, tõenäoliselt seda mängud, need. Middle Earth. Jah, Shadow Middle Earth. Yeah. Ja Netherrealms on muidugi Mortal Kombat ja Injustice. Ja Rocksteady muidugi Batman. Batman. Eks siis jah? Batman. Seal on päris korralikult asju, mis võivad peagi võibolla potentsiaalselt kuuluda mõnele teisele suurele stuudiole, nagu näiteks Xbox Studios. EA. Activision Blizzard. Take Two. Ja teised. Mis see õpid kestas? Pigem EA. Senimaks. Senimaks, jah. EA ostaks ära ja siis laseks lihtsalt vetsupotist alla selle stuudio. See oleks kõik need stuudios. See kõlab nagu arva, et sa mis mõttes, et sa ostad ära ja siis lükkud ära kõik nende plaanid mingi lähima 2 aasta jooksul. Aga... Hei, kas teile meeldib Mortal Kombat? Mõelge, kui see oleks halb. Ja veelgi rohkem mikromaksid täis. Sa oleks õppanud arvi. Tahate Mortal halb. Kombatit? Hui! Okei. Okay. Oh, ei tea, ühesõnaga see on veider, aga see on potentsiaalne, aga mitte kinnitatud. See on veider. No, see on jah kõige siuksem elame näeme situatsioon, aga see on nagu siuke huvitav, et niivõrd suured tuntud frantsiisid võivad potentsiaalselt kuuluda lähitulevikus kellelegi teisele, eriti mõnele stuudiole, kes kelle kätte nad ei sobiks võibolla, nagu ei. Jah, no sa ei pruugi tulla nagu ühtegi halba otsust, mingi suudute kinnipanekud või seeriate kadumist, aga võib juhtuda alati. Mm-hmm. Omanik võib teha, mis sa tahab sellega. Mm-hmm. Või siis praegu hakkavad, kui see on tõsi kõik, siis stuudiod hakkavad ennast lahti ostma.
mis on ka teed, no mis nii nagu IO tegi siis Hitmaniga. Mm-hmm. Mida ostame siis teed kirjutatud lepingud ümber nii edasi. Et see on ka teitsi võimalik. Jah. Ja siis on muidugi need litsentsi teemad seal veel ja. No jah, Warner Brothers omab ju tegelikult, mis puudutab Batmani ja surmustisandut ja kõik need filmi asjad. Eks siis kui EA ostab selle ütleme, kogu VB Interactive ära, siis järelikult Monolit ei saa enam teha, kui nad just jõu kokkuleppele, surmustisandu mänge. Mm-hmm. Ja samamoodi on siis Batmaniga ka. Kui nad kokkuleppele keeruline, keeruline. Mm-hmm. Ma arvan, et EA-il pole rohkem suuri frantsiise vaja. Mm. Suuri nimesid. Mida põhja lastad? Mida põhja lastad, sest neil on Star Wars. Jah, see oli ülemine. Üleminek. Oli, Rogue Squadron. Star Wars Rogue Squadron saad kosmoses ringi lennata. Mina vaatasin selle trailer ära, mõtlesin, et ok, not for me. Mm-hmm. Kelle jaoks oli? Äkki teie jaoks? Mina nägin seal lihtsalt... Tõenäoliselt mitte sinu jaoks. Oota. Okay. Mina nägin seal lihtsalt potentsiaalselt järgmist VR-i mängu, mida proovida. Mm. Suurt usku mul sellesse mängu selles suhtes ei ole, et kuna see vist enamuse rõhku on jälle pandud multiplayerile. Tundi seda, see vist oli 5 versus 5 või? Jah. Mm-hmm. Ma ei saa aru, iga Star Warsi mängi pea olema multiplayer. Okei, nad tegid selle Fallen Orderi, tegid singleplayerina, aga ikkagi sul ei pea kõik mängud olema multiplayerid. Tee mingi korralik singleplayer kosmose tulistamismäng on ka piisav. Mm. Sest Rogue Squadronid vanasti olid väga head mängud. No okei, okay, ütle, et see uus seda ei ole. Ei, seal on single player osa ka sees. Ma mõtlesin, no. Ei, seal oli väikse kirjaga kirjas. It's gonna be shit. Don't play it. Ta on VR-i toega, ta on crossplay, ta on mingi $40. Yeah. Aga sul on õigus, mina ostan ta nüüd selle pärast PlayStation 4-le. Et VR-i proovi. Kus ma hakkan teda siis VR-iga. Viie peal sa ostad uuesti, kui sa mängida tahad. Mm. Ja, ja siis ilmselt ju viiele tuleb ju uus VR-süsteem ka. No, esialgu on neli hea tööle. Okay. Mm-hmm. Minust on mingit annud mõistet kuskil poole peal äkki või? Aga see on huvitav kombo, sest siis on 3-4-5. Kui ma PlayStation 5 peal kasutan PlayStation 4 jaoks tehtud VR maski, siis ja on mängin... Ja PlayStation 3 muu pulta. Täpselt, mm-hmm. See ongi 3-4-5. Tehnoloogia aastast mine perse, nagu ma kõrdi vehid oma kõrdi plastmassist lutsu kommidega seal teleka ja siis jee! Teab, mis on muu... Tulevik! Jõpki ma lõige tegelikult, jah. Ma tahtsin öelda... Did I lie? Seda, et movie pultide ainukene hea asi on see, et neil on need kummi kõrdi otsad, et siis kui sa nagu kogemata klaasi lööd, ja, et siis... Ja. Selles osas nad nagu olid innovatiivsemad kui Nintendo, sellepärast, et sa vii pultidele pidid selle eraldi kondoomi ostma. Jah. Muidu peksid lihtsalt puruks. Mm-hmm. Ei oota, aga mul mingi puldiga tuli kaasa. See. No hiljem jah, aga see on nagu alguses, okay. Ikka, alguses sa pidid juurde astma need. Mm-hmm. Et hei, ära viska enda telekat. Ära viska, jah. Need videoid on piisavalt, kus keegi mängib V-bowlingit. Ja. Mama! Mama! Come look! See on põhiline, jah. Tule vaata! Tule vaata! Midagi juhtus, ma ei tea, misse. Ma ei saa päris täpselt aru, mis siin juhtus, aga telekas enam ei tööta. Tule kirjelda mulle situatsiooni, mis toimub. Ei, no selles mõttes mängisin V-bowlingut, eks ole, V-sportsi. Seal bowlingut mängisin, hakkasin nagu palli loopima. Telekas läks katki. Ja siis telekas enam ei tööta. Nagu pult lendas sinna vastu, nagu mis ta ikka teeb, pisike pult on, aga ei tööta enam, noh. Äkki sa tead vastust mu probleemile? No, jah. Aga tagasi Squadronsi juurde minnes siis 18. juuni on siis EA Play, kus on näitavad selle mängu. Ma sain aru, et vist oktoobris tuleb see täna, ametlikult. Mäng tuleb oktoobris, jah. Täna on EA Play siis. Mm-hmm. Yeah. Hells yes. Aga mäng tuleb, ma vaatan, mis oktoobris see nüüd oli. Mm! Fuck yeah! Mu lemmik osa aastast EA Play. No, E3 parim. E3 parim osa. Madden 21 jälle. Mm-hmm. FIFA. Sims 4 lisapakk. Star Wars Rogue Squadron. Mm-hmm. Sest me peame lihtsalt tegema mingid asju. Need for Speed, uus. Hot Pursuit 2.
kuum purse. Mm-hmm. Ja ma ei teagi, ei, mis... Hot purse 2. Pegel 3 võib, võiks tulla, see oleks tore. See mitte juba, Pegel 3 mitte ei olnud. 2 tuli. 2 oli. Oli. Jah. Bejeweled 4. Jaa. Ja seda mängu saab kuidagi arendada edasi. SimCity. Ma ei tea, kas nad julgevad teha SimCityt. Eelmine kord oli ju räme kebernid sellega. Kas see oli always online ja teema. SimCity. Kas SimCity on üks nendest mängudest, mis tuli mingi minust... näkase free-to-play versioonina ka vahepeal välja? Ei. Nad panid sellest tussi kinni ju, ei või? Või panid üldse lihtsalt minust kinni ja peale seda. Ma mäletan, see... midagi nagu näidati, midagi tuli, aga see... Nagu see viimane SimCity nagu tegelikult jumala tuus välja, aga lihtsalt nagu kõikidele oli vastu meeld see, et see oli nagu always online ja mingi siuke nus. Olid ajad. Ma päris elus olen väga olles online. Deep. Aga samas siia ei oskab mänge nagu sinna. Pärasoolda asetada. Ja ma olen sellest aru saanud juba. Ta oskab seda väga hästi teha. Ja, et on, selles on aega seda harjutada ka. nagu müts toob maha võtta, et sa oled nagu ettevõtte, kes suudab nagu absoluutselt kõik head asjad lihtsalt sinna aanusesse pistada. Kui sa oled studio bossi mõtled, et ma tahan oma ettevõttest lahti saada, müün ennast EA-le. I wanna commit financial suicide. Yeah. Me man. EA. Mul on studio. Müüa. Meil on suurepärane mäng, mida saate lähima viie aasta jooksul ära rikkuda. Helsi. Mingi Guerrilla Games mõtled. Fuck, ei viitsi enam Sonyle neid mänge toota. Mis teeks? EA. Poisid, müüme EA-le ennast maha. Siis toob Horizon Zero Dawn 10 ja see on räige pask. Mõelge kui iroonile tegelikult EA täispik nimi on Electronic Arts ja nagu millal viimati nad andsid välja mängu, mida saaks klassifitseerida kunstina? Makes you think. Kunagi ammu. Makes you think. Peaks mingi nimekirja ette võtma EA parimad mängud. Seda võib järgmises saates teha. Millisele positsioonile asetaksid sa FIFA 97? No sinna viimasele. FIFA 2004. Viimasele. NBA Live 18. Mis iganes number? Ma ei tea, viimasele. Mis need numbrid on. Mis esimeseks paneksid? EA mängudest. Kas Westwoodi asjad lähed ka sinna alla? Jaa. Tegelikult jaa. Quantum Conqueror, valmis. Red Alert 2. Okei. Okay. No selge, siis me ei pea järgmine saa tegema seda. Te kuulsite sa siin ja praegu Red Alert 2 on parim EA mäng, mis nad kunagi teinud on. Jah, Ma olen nõus. No selge. Gear of reporting. Täna oli see, või siis eile kuulejate vaatajate jaoks Pokemoni stream. Nüüd kuulsid välja New Pokemon Snappi Switchile. See on see mäng, kus sa saad pilte teha Pokemonidest. Minu kord magame, et... Ei, see rohkem, meega väga ei olnud mingi. Ei, nad tegid selle. Pokemon Smile on mingi mobiilimäng, kus vaatasin, väiksed lapsed pesid hambaid ja siis püüdsid Pokemon samal ajal telefonist. Kas on see, et... Mida paremini sa pesed enda hambaid kaamerast jälgib, on ja siis mida paremini sa enda hambaid pesed, seda tõhusamalt sa hävitad mingid viirus Pokemone, siis püüad nagu päris Pokemoni kinni lõpus. Isenes on päris tore üritus lastele hamba pesu selgeks teha. Jaa, ei, seda ma olen täitsa nõus. Mina, kes ma olen viimase... Kasulik aspekt on sees. Kolme kuu jooksul maksnud 240 eurot hamba ravi. Ma mõtlesin, et kes ma olen kahe kuu jooksul kolm korda hambaid pestnud. Okei, selle mõttes on see kõlab väga, väga huvitavalt tegelikult. Mis selle ütleb et Nintendo lihtsalt suudab väga huvitavaid. Mitte Nintendo või Pokemoni loojad siis suudavad väga huvitavad lahendus välja mõelda. Huvitav. Neil tuli vahepeal mingi tasuta... Mist kredi jump rope, no? Hüppenööri mingi... Hüppenööri mäng tuli välja. Yeah. Mille nad tegid siis kodus olles. Kas see ongi see, et Joy-Conidega saad lihtsalt väga tuus. Teha. That's about it. Jaa, aga see on lihtsalt juke fun tech demo ajal. See vist on nagu kõik, või? Jah. Keegi vist pandeemia mängu ka täiesti uue teha. Pandemic 2. Division 3.
mis seda Activision 3 või? Activision 3 ei, Division 2 Activision on ka pärast pandeemia. Oi jumme lauda, sest neid kuradi Call of Duty siit tuleb nagu fucking koha varrest iga aasta. Tästi müstika lihtsalt. Ma mängisin vahemil seda Modern Warfare 2 seda single player kampaaniat edasi ja tuli meelde, kui igav on see nende valem, jah. Et ta näeb ilus välja ja kõik see, aga ma ütlen, esimene kord oli põnev, aga nüüd mängida, kus sa oled vahepeal kõik need osi mänginud, see on niivõrd igav, et tule minuga kaasa, seisa seal, tule minuga kaasa, ära tee seda, nüüd on video, nüüd sa saad vaeva kaela liigutada, see on kuidagi nii, noh, see... Kõrnud tahaks ikkagi uuesti mängida seda vist. Seal oli see... Ta on PlayStationi peal praegu sooduk, ei, enam vist ei ole, enam vist sest ei ole. Days of Play sai vist läbi nüüd. Mm-hmm. Oi. Aga selles suhtes, et ma mäletan, mul tuleb Call of Duty ka meelde see, miks ma selle mängimise kunagi ära lõpetasin. Sain aru, et kuidagi nagu sama on iga aasta, et ei viitsi nagu osta enam. Ei viitsi. Samas alati nagu iga aasta ma nagu tahaks mängida ikkagi neid. Tähendab, see kampaania, mis vahel on jäänud, ongi Ghosts vist ja ongi Ghosts. Jah, Ghosti mängides oli see, et... Ma mängisin sinu ees ka, ära mõnetse. Jah, jah, mingi viis korda. Mulle väga meeldis Ghost. Oli... Ta ei olnud oma näoline, aga ta oli tore. Peame pari Call of Duty edetabeli tegema. Mm. Ei, et GTA edetabeli, sest see toob vaatamisi ja kuulamisi. GTA 5. GTA 5 esimesel ja viimasel kohal. GTA mängi pole niigi paljugi nagu, et see on nagu lõbus. See on hea, ei, no aga see ongi just nagu lihtne. No okei, okay, siis GTA London ja GTA 1-2 ja siis need lisapakid. GTA Advance, Game Boy Advance peal. Jah, Chinatown Wars. See on, no see, jätkuvalt kõige parem. Jah. Jätkuvalt kõige parem. Nad võiksid Chinatown Warsi Switchile portida. Võiks küll. Also, millal GTA 5 Switchile jõuab? Kas neile ei meeldi? Kas sa tahaks seda mängida? Ei. Aga mulle meeldiks, et see oleks Switchi peal. Et see, mul on võimalus seda Switchi peal mängida. Mul on võimalus seda mitte GTA Switchi peal mängida. GTA 3 graafikaga. Yeah. Miks GTA 3 näiteks ei ole Switchi peal? Miks see 3 graafikaga peaks olema? Seal on ju terve perse täis Xbox 3, see on kui mitte ainult nagu PlayStation 4 ja Xbox One mänge, mis Switchi peal on borditud. Mm-hmm. Osad neist võib olla mitte edukalt, aga need on nagu pigem siis sinna... praeguse geni omad, kui ja, mitte aga... 360 omad. No jah, tegelikult nii-öelda vahemälu ja neid asju oli ju eelmise geni masinatel vähem kui Switchil on, siis teoreetiliselt oleks see teostatav. Jaa, selle kõige esimese algse versiooni saaks küll tuua ju. No, miks mitte? See PS3 ja Xboxi oma nüüd nii hull ka ei ole. No, ma räägin. Ta on täiesti, eriti handheldis oleks ta täiesti mängitav 720p's. Jah. Küra. Makes you think, no. Ja kui seda ei saa, siis Chinatown Wars lihtsalt Switchile. Easy. No, Chinatown Wars oleks must have. Switchile tuli ju see Outer Wilds? Outer Worlds? Worlds. Soob Sidini oma on. Worlds oli. The Outer Worlds. Pidi kohutab välja. Jaa, see nägi küll totaalne rämps välja. Seda tahaks proovida. Aga mitte osta. Aga mitte osta. Aga samas kind of natuke osta, et proovida. Tahaks, jah. Tegite läbi selle mängu. Minu mõelest on, see on ju kredi... Jaa, et sa ostad karbi ja siis lihtsalt laed alla tõenäoliselt. Okay. Miks sa teed siukest asja? Ma ei saa... Sest inimestele meeldib karpe osta. Jah. Sinna saab asju panna. Aga sisse ei meeldi pista. Jaa. Ja inimestele meeldib kapitalismi, kus ostad karbi, oleme riiul, kuhu on karbid panna. Ma pean tarbima! Keegi teeb need riiul, keegi saab välja, puud võetakse maha Amazoni metsnuta. Laske mul tarbida lihtsalt! Ja. Ostes plastkarbi. Vaata, mis süsteem on ükskord, mida oppise taga tegelikult. Selles suhtes, et osta digitaalselt, see osta Amazonist siis endale see vahetuskarp, printi see label välja ja sul on olemas. Kas sa tead, et iga kord, kui sa Amazonis tellid, nad langetavad ühe puu? Jah. Yeah. Ei tea.
Tüüp on džunglis, vaatab, saab meili ja saab sõnum, et nii alla nõud siis mängu, nii. Poisid, see läheb seal, tavai. Mõtlen, et konstantselt langetaks, et neil oleks juba kuridi poole päevaga nagu mingi kuridi kolmandik sellest metsast maast. Ma arvan, et maailm oleks siis hukas. Põhimõtteliselt küll, jah. Kiite kuus tuleb välja, kõik osad Amazonis selle. Mm-hmm. See on kuue päevaga Amazonis. Jah. Amazonil läinud. Jeff Bezos oleks... nagu ta suudaks nendele Amazoni vihmametsa langetajatele ka vähe maksta ja need elu põrguks teha. Oi jah. Tõenäoliselt see on saate. Meil vaba mikri jälle olnud midagi head. See oligi vaba mikker. Keegi kinos ei käi ja... Kinod on lahti. Kinod on lahti. Te võite minna sinna. Soovitan sealt Netflixist vaadata Marcella nimelist krimisarja. See on päris huvitav. Pakkide Grappleri kolmas hooaeg tuli välja. See näeb absoluutselt kohutav välja. Mul on ainult üks episoodi üle vaadata. Vaata Marcellat. Ma ei viitsi. Mulle meeldib rämpsu vaadata. Vaata kvaliteet, saab ju ka vaadata. Juu! Kvaliteet! Kui ma tahaks kvaliteeti, siis ma ei teeks seda podcasti. Kui ma... Wow. Okei. Mulle meeldib GTA 5 mängida. Mulle ei meeldi kvaliteet. Aitäh kõigile, kes kuulusite. Kirjutage alla kommentaaridesse, milline GTA 5 on teie lemmik. Parim GTA 5. Milline on parim GTA 5? Kohe. Neljas siis. Jah. Okei, neljandad saa innata veel. Ei pohku, paneme PlayStation 5 versiooniga. Saab. Milline GTA 5 on teie lemmik? Kohtume juba järgmisel nädalal, siis paljastame kõik tulemused ja salatused ja ennast. Tšau. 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 Võibolla mitte ennast.